ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Welcome sa pagpalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Mayo 25 tuig 2024. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, mga konsumidor, wala sang problema kung magpasaka gidman sang water rate ang Metro Pacific Iloilo Waters, basta mapasiguro lamang nga magatubod ang ila sining gripo. Sa dugang pang mga balita, ang pinuno sa Iloilo City Traffic Management Unit nagsabatman sa tirada ni Councilor Duron nga nahikay ini sa ilang pagdihon sa tricycle route plan. Sa dugang pang mga balita, Alexi Brooks sa mangin Ecotourism Ambassador sa Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, pila ka mga kooperatiba ginalantaw nga mga tipid kung magbakal ini sa electric nga salakyan kung ipaanggid nga digatong. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa madagsang hinampang. Nagalaom ang mga fans ng Minnesota Timberwolves ngayon sila ang magkamawi bangod man humalin sa first quarter at nag-aabanse ini tubtob iya sa third quarter. Apang sa fourth quarter dito na matamat nakalagas banwa ang Dallas Mavericks. Kag ginpatilaw naman sila sa sining ginatawag sining mahika or magic ni Luka Doncic sa clutch 3-point play nga ginhimo sa Serbian basketball superstar. 2-0 na karon ang serye sa bahin sa Western Conference Finals. Samtang subong maniyang adlaw, Mayo 25 tuig 2024, magahiwat kita sa aton sining Grand Draw las 3 karon sa hapon sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Kung sa din aton sining pagkakilalahon ang panibag-o sining mangin katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club nga kung sa din siya ang mga daog sang 1 milyon pesos. Sa aton sining mga kabombo, aton man sining kilalahon ang aton siniyang mga winner sa linibo nga cash prizes pinagi karon sa aton siniyang 50,000 pesos nga cash sa aton sining regional draw. Butsiligon may winner kita from Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region tag 50,000 pesos kada isa sa ila. Kag subong man aton siniya nga guaranteed prize nga 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize kag 5,000 pesos sa first prize. Ang ining premyo ang aton sining pagalawagon kung saan man makabaton ang mga kabumbo naton sa 24 ka mga areas kung saan may Bombo Radio kag Star FM stations. Pwede pa kamo makahingagawa hulog sa inyo siniiyang mga entries diri sa istasyon sang Bombo Radio tubtob las 12 so to pa kita mag-cater dira magabaton sa inyo sinikaronia nga mga entries ang mga kultura naton pila ka mga kabumbo naton ang sa karon sige pang waswas sa paghimo sa ila sini nga mga entries. No, para iyang madugangan pag inang madamo sini nilang entries kiti syempre no tama gid lamang iya ka simple sang pamagi agud ikaw nga magdaog mo no kung gusto mo nga magdaog kung gusto nimo dako ang tsansa mo magdaog damuon mo man ang imo sini nga entries. Kung gamay lang entries mo ti gamay man ang imo sini nga tsansa nga magdaog pero kung damo-damo entries mo bauti dako man ang imo sini nga tsansa nga ikaw ang mangin mapalaron nga tagdaog sini iya nga Grand Draw sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Ululupod kita karon las 3 sa hapon sa aton sini nga mga kabombo.
Detalye sa madalagkuan kag mga nagapanguna karon nga mga balita inyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa mumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago maguyat sa pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag Pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 25 ang 2024. At ngayon sa ating mga headlines, mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa naghahanda na sa posibleng epekto ng bagyong Aghon. Mahigit 3,000 pasahero naman na stranded sa ilan sa pantalan sa bansa, bahagi yan ng dahil yan sa naturang sama ng panahon. Ang Interagency Commission Against Trafficking, hinimok na sugpuin ang nagiging talamak na bentahan ng mga sanggol. Ang mga programa naman ng Department of Health abay suportado ng Department of Finance. Bilang ng mga isda na naihatid sa mga regional fish port tumaas ng halos 9%. Si House Speaker Martin Romualdez naman muling pinagtibay ang pangakong economic constitutional amendments para yan sa inclusive growth ng bansa. Sa ating international news, sa mga ng Estados Unidos na nawagan naman ng pagkakaroon ng mas maraming pulis sa Haiti matapos ang pagkasawi ng 3 United States missionaries. Sa ating balitang pampalakasan, ito hong Minnesota Timberwolves tinalo ng Dallas Mavericks sa score na 109-108. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Kabombo, nagpulong na ang mga lokal na pamahalaan o ituhong mga local government unit kasama ang iba't ibang mga municipal at provincial disaster risk reduction and management council upang talakayin nga ang posibleng magiging epekto ng bagyong Aghon sa Pilipinas. Binigyan din nila dito ang kahalagahan ng pagiging maagap nila para huyan sa pagtugon sa mga mapipinsala ng bagyo, gayon din ang mga kasanayan na may kinalaman sa pagsagip sa buhay ng kanilang mga residente. Naghanda rin ang mga ito ng safety tips sa pamamagitan niya ng barangay visitation at ang pagpo-post naman sa mga social media accounts upang ipaabot ang mga hakbang na maaaring gawin upang matiyak ang kanilang kaligtasan. At bukod dito, nakahanda na rin ang ilang mga kagamitan at rescue boats ng pamahalaan na siya namang gagamitin
kung sakaling babahain at kakailanganin sa mga low-lying communities. Layunin ng mga lokal na pamahalaan na mapaghandaan nga at matiyak ang kaligtasan ng kanilang komunidad, maging ng kanilang mga residente, kaya't iba yung paalala at abiso rin ang kanilang ibinibigay. Sa ngayon mga kabombo ay patuloy pa rin ang isinasagawang monitoring ng kawanihan ng ahensya upang makapaghatid nga ng agarang responde sa kanilang mga nasasakupang lugar. Nadagdagan pa ang mga kanseladong flight dahil yan sa epekto ng bagyong Aghon. Ayon sa Manila International Airport Authority, mula sa inisyal ng mga kinansela kahapon na patungong Surigao, mayroon na rin mga ipinagpalibang biyahe sa iba pang mga lugar. Kabilang sa mga nakansela ang 12 flights ng iba't ibang airline company. Kasama na rito ang Manila to Naga, Manila to Surigao, Manila to Tacloban, Manila to Calbayog at Manila to Catanduanes. Posible namang madagdagan pa ang naturang bilang habang papalapit ang sentro ng bagyo sa kalupaan ng Bicol Region. Oras 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mga kabombo, aabot sa mahigit 3,000 na mga pasahero nga ang stranded ngayon sa ilang mga pantalan sa iba't ibang bahagi ng bansa nang dahil yan sa banta ng bagyong Aghon. Batay sa inilabas na Maritime Safety Advisory ng Philippine Coast Guard, alas 4 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga ay aabot na sa kabuang 3,066 etong ang mga bilang ng mga pasahero ng mga truck at drivers at cargo helpers ang na-stranded sa mga pantalan. Bukod dito ay nasa 50 barko, 5 motor bangkas at 666 na mga rolling cargos ang na-stranded din. Habang nasa 171 na mga barko at 11 naman na mga motor bangka ang kasalukuyang sumisilo ngayon sa mga rehiyon ng Northeastern Mindanao, Bicol Region, Eastern Visayas at maging dyan sa may bahagi ng Central Visayas nang dahil pa rin yan sa nasabing sama ng panahon. Matatandaan na una nang naglabas ng kautusan nga ang mga ahensya ng gobyerno, partikular na ho itong Philippine Coast Guard, na nagbabawal sa lahat ng uri ng mga sasakyang pandagat na maglayag. Alinsunod na rin yan sa pinapairal nitong Philippine Coast Guard Memorandum Circular 02-13 o ito hong Guidelines on Movement of Vessels During Heavy Weather. Samantala, abot naman sa 1.2 million pesos na halaga ng tuition ang ibinabayad umano ng mga Chinese students sa mga universidad sa lalawigan niya ng Cagayan para makapag-aral. Ikinabahala ito ng ACT-CIS Party List, partikular na Congressman Erwin Tulfo. Ayon kay Congressman Tulfo, lumabas na ang nag-e-enroll na ito gamit ang naturang halaga, partikular na sa St. Paul University sa Tuguegarao. Naniwala ang mambabatas na ang ganitong issue ay banta sa seguridad ng bansa maging sa mga mamayang Pilipino. Gate Panning House Deputy Majority Leader, ito ay marapat lamang na maimbestigahan upang matukoy ang kanilang mga financial transaction sa bansa. Kinumpirma naman ito ang presensya ng mga Chinese national sa naturang lungsod nang ito ay nagtungo doon sa lugar. 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito mga kabombo ay hinimok nga ni Senador Win Gatchalian ang Interagency Council Against Trafficking na sugpoy na itong nagiging talamak na bentahan ng mga sanggol sa social media. Sa isang press briefing kamakailan, iniulat ni Department of Social Welfare and Development National Authority on Child Care o Executive Director at DSWD Undersecretary Janela Estrada na may 20 hanggang 40 accounts sa isang platform sa social media silang minomonitor na bumibili at nagbebenta ng mga sanggol. Sa isang kaso, napigilan na nga ng Philippine National Police Women and Children Protection Center ang pagbibenta sa isang sanggol 8 araw matapos itong isilang.
Tinangkang ibenta ang naturang sanggol sa halagang 50,000 pesos hanggang 90,000 pesos. Ay naman kay Gatchalian, dapat managot ang mga sangkot sa mga gawaing ito sa ilalim yan ng Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 o ito hong Republic Act number 11862. Ito ho isang batas kung saan isa siya sa may mga akda at co-sponsor noong 18 Congress. Ipinagbabawal nga ng naturang batas ang child laundering o itong pagbibenta o pagbili ng mga bata gamit ang pagpapanggap, at may turing na child laundering naman ang paggamit ng mga paraan tulad ng pamimeke ng mga detalye upang palabasin na ulila na ang isang bata. Ipinagbabawal din ng naturang batas ang iba pang anyo ng human trafficking tulad ng online sexual abuse and exploitation of children. Pinatatatag naman ng Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 ang kakayahan ng mga law enforcers na mahuli ang mga traffickers online man o offline. Sa ilalim ng naturang batas, maaring managot itong mga internet intermediaries, kabilang na yan itong mga social media network kung kahayaan nilang magamit ang kanilang mga platform para sa human trafficking. Bombo Weather Update. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng detalye dyan sa may Bombo Weather Center. Nariyan si Bombo Dennis Amito. Alamin natin kung nasaan na ang lokasyon ng naturang bagyong si Agon. Bombo Dennis! Yes, mga kabombo, mga Kastar Nation, lalo pang dumami yung bilang ng mga lugar na apektado ngayon ng bagyong Aghon. At ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating satellite image, mga kabombo, mga Kastar Nation, itong sirkulasyon ng bagyong Aghon ay nananatili pa rin doon sa kanyang lokasyon. At ito ay patuloy na nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking parte na ng ating bansa. Huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa area, yung coastal waters ng San Vicente, dyan sa Northern Samar. Ang naturang sama ng panahon ay umuusad o kumikilos ng northwestward direction. Papalapit pa rin yan dito sa kalupaan ng ating bansa. At yan ay sa bilis na 30 kilometers per hour. Mas mabilis yan kaysa sa mga karaniwan na mga bagyo nitong nakalipas na mga panahon. May lakas ito, Bombo Victor, Bombo Marlene, na umaabot ng 55 kilometers per hour at ang kanyang pagbugso ng hangin ay nasa 85 kilometers per hour. Ito naman mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ating tinutugay-gayan sapagkat nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mas maraming mga lugar. Kabilang dyan, itong mga nasa eastern portion ng Bulacan. Imagine hanggang dito sa may area ng Bulacan hanggang sa eastern portion ng Nueva Ecija, nasa ilalim ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ganun din ang Aurora at northern and southern portion ng Quezon. Kabilang na dyan yung Pulilio Island at yung eastern portion ng lalawigan ng Laguna, eastern portion ng Rizal, eastern portion ng lalawigan ng Romblon, Marinduque, Sorsogon, lalawigan ng Albay, Catanduanes, islang lugar yan. At ang Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, kabilang na ang Ticao at Burias Island. Samantala, etong area sa Visayas na apektado pa rin ang sama ng panahon ay nasa signal number 1 din itong Northern Samar at ganun din ang Samar, Eastern Samar, ang Biliran ay apektado rin at ang northern portion ng Leyte at ang extreme northern portion ng Cebu, kabilang na yung Bantayan Island. Ang mga lugar na nabanggit natin mga kabomboy makakaranas ng 45 kilometers per hour na lakas ng pabugso-bugsong hangin sa mga susunod na oras. Ito naman ang kanyang magiging takbo sa mga susunod na oras. Sinasabi ng mga eksperto na ito ay hindi lalakas ng husto, ngunit magdadala pa rin ng iba yung mga pag-ulan. Mapapansin mga kabombo, mga Kastar Nation, na ito ay magta-transform dito sa pagiging tropical storm pagsapit ng araw ng linggo bago siya magbago ng kanyang direksyon. Magre-recurve ito, Bombo Victor, patungo dun sa may area ng Japan. Pero bago yan, magdadala yan ng mga pag-ulan sa malaking parte pa rin ng ating bansa. At kahit ito'y makalayo na, bukas ay mananatili pa rin ang kanyang epekto dito sa malaking parte ng ating bansa. Magdadala pa rin yan ng mga pag-ulan. Bombo Victor.
Maraming salamat, Bombo Dennis. At yan ang latest information mula dito sa Bombo Weather Center para sa number 1 and radio network ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Tutukan pa ang mga update dito sa lagay ng ating panahon mula sa Bombo Weather Center. Si Bombo Dennis Hamito, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, pinasisibak na sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si dating Mindanao Development Authority Secretary Maria Belen Acosta. Ito ay dahil yan sa nawala na ang tiwala at confidence ni Pangulong Marcos sa naturang dating opisyal. Inilabas ang kautusan ni Pangulong Marcos noong Mayo 22 ng kasalukuyang taon at ito ay nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Batay sa 2 pahinang liham, sinabi ni Bersamin na naging epektibo na ang pag-upo sa pwesto ni Secretary Leo Tereso Magno noong Mayo 21 nang nanumpa ito sa tungkulin at ilabas ang appointment paper noong Mayo 13 ng kasalukuyang taon. Una nang sinabi ni Acosta na hindi pa opisyal na nabakante ang posisyon ng naturang ahensya at wala niyang basihan ang pagkaka-terminate sa kanya dahil fixed term na 6 na taon daw ang kanyang appointment paper na nilagdaan noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Paliwanag pa ni Acosta, hindi kailanman nabakante ang naturang ahensya dahil itong chairmanship ng naturang ahensya dahil hindi naman siya tinanggal sa pwesto at wala namang isinampang anumang kasong administratibo o kriminal laban sa kanya. Subalit ipiniliwanag ni Bersamin sa kanyang liham na ang chairmanship position ng MINDA ay confidential and policy determining kaya't valid ang pagkakasisante kay Acosta matapos aniyang mawalan ng kumpiyansa at tiwala si Pangulong Marcos sa kanya. La oras 15 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay buo naman ang suporta ng Department of Finance sa mga programa ho ng Department of Health para yan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito ang tiniyak ni Department of Finance Secretary Ralph Recto sa isang pahayag. Ayon kay Secretary Recto sa naging pagkikita umano nila ni Department of Health Secretary Ted Herbosa, napag-usapan nila ang mga paraan kung paano maipapaabot ng Department of Finance ang tulong sa Department of Health. Ang mga programang ito, mga kabombo, ay nagsusulungan ng mga universal health care sa lahat ng mamamayang Pilipino. Naging maganda rin aniya ang paglalatag ni DOH Secretary Herbosa ng mga programa ng kanilang ahensya. Sakop naman ang programang ito ang pagbabakuna, maternal health, tuberculosis at iba pa. Ipresenta rin ni Herbosa ang kanilang isinasagawang digitalization sa lahat ng mga serbisyo para yan sa bawat mamamayang Pilipino. Samantala, pinatitiyak naman ni Zambales Congressman Jay Kang-hoon at ng iba pang mga mambabatas na ibigay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kaukulang tulong para sa mga mangingisda. Sinabi ni Kang-hoon na dapat ibigay ng naturang kagawaran sa mga mangingisda ang maliit na fiberglass boats para sa mga ilog habang kailangan naman natin ng malalaking barko para sa high seas. Ayon po sa mabatas, ang kanyang bayan, ang Subic, ay nakatanggap ng isang 20 talampakan na boat o bangka mula yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Inihiyag ng mga mangingisda sa masinlok na hindi sila nakatanggap ng malaking barko mula sa naturang kagawaran. Sinabi naman ni Kang-hoon na kanilang sisiguraduhin na sa susunod na budget o budget hearing na ibibigay ang karampatang tulong para sa mga mangingisda. Isinusulong nga ni Representative Dan Fernandez ng Laguna na magkaroon ng programa kahalintulad na lamang ng Public Utility Vehicle Modernization Project sa Metro Manila. Inihiyag naman ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane na mayroon na silang kahalintulad na proyekto para naman sa mga mangingisda.
Sinabihan naman ni na Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte at Johnny T. Pimentel ng Surigao del Sur ang mga mangisda kung ang pagiging agresibo ng China Coast Guard ay dahil sa secret deal ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China. Oras 18 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita dyan sa may bahagi ng Senado. Tuhong Solid 7 na grupo ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri, bahagi pa rin ng Senate Majority Block ni Senate ayon yan kay Senate President Chis Escudero. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Bahagi pa rin ng Senate Majority Block ang grupo ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na tinaguri ang grupo na Solid 7. Itong inahayag ni Senate President Francis Chis Escudero. Kasama ni Zubiri sa Solid 7 sina Senators Loren Ligarda, Sani Angara, Javier Ejercito, Nancy Binay, Joel Villanueva at Sherwin Gatchalian. Paliwanag dito ng liderato ng Senado kasamang grupo ng dating Senate President nung inhalal siyang Senate President by acclamation. Ang hindi lamang sumali sa pagboto sa kanya ay sina Senate Minority Leader Coco Pimentel at Senadora Risa Hontiveros. Sa rules at tradisyon ng Senado, ang bumoto sa nanalong Pangulo ng Senado ay nagiging kasapi ng Majority Block. Malaya naman anya sina Zubiri kung gugustuhin na sumali sa Minority Block. Gayunpaman, iginit ni Escudero na nasa minorya o mayorya man, pare-pareho pa ring miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Asya nila yon, pero sa ngayon, base sa tradisyon at rules ng Senado, tinuturing namin silang bahagi ng mayorya. Dahil kung maalala nyo, after nung election by acclamation, dalawa lamang ang nagmanifest na sila nag-abstain at hindi sumali sa boto, kaya nanatili sila sa minority. Si Senator Pimentel at saka si Senator Ontiveros. Malayang makakapag-manifest kahit anong oras, basta may plenary session kami, sino mang miyembro na umanib sa minority. Pero sa ngayon, bahagi sila ng mayorya. Pero bahagi man sila ng mayorya o minorya, gaya ng sinabi ko sa talumpati ko mula matapos ako manumpa, tinuturing ko silang pare-parehong miyembro ng Senado. Kung maalala, sinabi ni Zubiri na independent ang kanilang grupo na tinawag niyang Magic 7, habang inihayag ni Villanueva na pinag-aaralan nila na sumapi sa Minority Block. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kinumpirma ng Philippine Fisheries Development Authority na tumaas ang bilang ng mga isda na naihatid sa mga mamimili noong Abril ng taong kasalukuyan. Ayon sa ahensya, abot sa 60,000 metric tons ang kabuang dami nito na na-deliver sa mga regional fish ports sa bansa. Mas mataas ang numerong ito kung kukumpara yan sa bilang na naitala noong buwan ng Marso ng parehong taon. Paliwanag naman ng ahensya, pinakamataas ito na naitala ng kanilang kagawaran sa kanilang kasaysayan. Naunguna naman sa port na nakukuha ng positibong trend ng total fish unloading ay ang General Santos Fish Port Complex at maging ang Navotas Fish Port Complex. Batay sa datos, sa abot sa 28,000 metric tons at may 23,000 metric tons ang isa sa mga naihatid dito. Ang iba namang mga fish port ay nakapagtala rin ng pagbawi mula yan sa dati nilang record na naitala naman noong nakaraang taon. Samantala, pinaiimbestigahan ngayon ni Chief Justice Alexander Mundo ang insidente ng umano'y panunuhol na kinasasangkutan ng isang empleyado ng Pasay City Regional Trial Court. Ito ay matapos niyang matanggap ang isinumiting preliminary report mula sa National Bureau of Investigation kaugnayan sa pagkakaaresto sa isang tauhan ng Pasay City Regional Trial Court Branch 108 matapos nga tumanggap ng abot sa 6 million pesos na suhol kapalit ng isang favorable judgment sa isang civil case. Ngunit batay sa naging salaysay ng arestadong suspect ay dumepensa naman ito na napag-utusan lamang daw siya ng isang presiding judge na tanggapin ang naturang halaga ng pera.
Dahil dito ay agad na inatasan ni Chief Justice Esmundo si Court Administrator Raul Villanueva na magsumite ng kaukulang report at recommendation hinggil yan sa insidenteng ito sa darating yan na Lunes sa susunod na linggo, Mayo 27 ng kasalukuyang taon. Samantala sa ngayon ay tumanggi naman ang kataas-taasang hukuman na banggitin ang pangalan ng mga sangkot na individual sa nasabing usapin. Patuloy pa rin ang operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa paghuhulihan sa mga sasakyan na dumadaan sa EDSA busway. Ayon sa ahensya, sa unang 5 buwan ng kasalukuyang taon ay umabot na sa 1,605 na mga pasaway na motorista ang kanilang hinuli dahil sa naturang paglabag. Ang datos na ito ay naitala mula noong buwan ng Enero hanggang buwan ng Mayo ng taong 2024. Marami pa rin mga kabombo na bilang ng mga nahuling motorsiklo na pumapalo naman yan sa 674. Ito'y sinundan ng pribado at pampublikong sasakyan na mayroong 500 habang 410 naman dito ay pang mga unauthorized bus at mga truck. 21 naman dito ang mga government vehicle katulad ng mga ambulansya na walang lehitimong lakad. Ayon naman sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation, ang kanilang operasyon ay alinsunod sa direktibo ng Department of Transportation. Hinimok rin ito ang mga motorista na sumunod sa mga panuntunan na itinalaga ng mga kinaukulan. Samantala, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Quezon City Police District para imbestigahan ang insidente ng pamamaril patay sa isang empleyado ng Land Transportation Office sa kinakinilalang si Mercedita Gutierrez kahapon. At ayon kay QCPD Director, Police Brigadier General Redrico Maranan, ang SITG si Gutierrez ay paumunuan ni Acting Deputy District Director for Operations Police Colonel Amante B. Daro na inatasan naman niyang imbestigahan ang nangyaring shooting incident upang matukoy ang posibleng motibo sa likod yan ng naturang pamaslang. Gayun din para matukoy nga kung itong pagtugis at pag-aresto naman sa mga sospek na nasa likod ng naturang krimen. Batay sa inisyal na investigasyon ng otoridad, Marso 24 ng kasalukuyang taon, bandang alas 6:20 ng gabi, binaril ng hindi pa nakikilalang lalaki na sakay ng isang motorsiklo ang biktima malapit dyan sa KH Street, Camias Road, Barangay Pinyahan sa lungsod ng Quezon. Agad na dinala ang biktima sa pinakamalapit na ospital sa lugar. Ngunit kalaunay idineklara ring binawian na ng buhay ng dahil yan sa malubhang mga sugat na tinamo nito mula sa nangyaring pamaril. Hindi na masasayang pa ang pondo ng pamahalaan sa oras na malagdaan na at maipatupad ang the new Government Procurement Act o yan po yung NGPA. Ito nga ang naging paniniwala ni Senator Sonny Angara kung saan sa bagong procurement law ay pinaigting pa nito ang transparency, competitiveness, efficiency, professionalism, accountability at sustainability sa pagbili ng mga kagamitan sa gobyerno. Ang Bicameral Conference Committee report sa New Government Procurement Act ay niratifikahan ng Senado at ng Kamara bago sila mag-Senate adjournment. Papalitan po nito ang 21 taong na Government Procurement Reform Act na napaikutan naman na umuno ng mga tiwalin sa gobyerno sa proseso ng pagbili ng mga kagamitan. Kaya't may mga makabagong sistema ng procurement ang kanilang inilagay sa New Government Procurement Act. Kabilang dito mga kabombo ang pagkapatupad ng most economically advantageous responsive bid. Hindi lahat ng pinakamura ay siyang mananalo sa bidding, kundi mahalaga ay may kalidad ang produkto upang hindi masasayang ang pondo ng pamahalaan. Ang batas naman na ito ay siyang pinakahuling ipinasa ni Angara bilang chairman ng Senate Finance Committee bago siya mapalitan kasunod ng pagkapalitan liderato ng Senado. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito,
Muling binigyang diin ni Speaker Martin Romualdez ang pangako ng House on Representative na nakatutok ang amyenda sa Restrictive Economic Provision ng 1987 Constitution na layong bumuo nga ng isang inclusive economy para yan sa kapakanan ng mga Pilipino. Ginawa ni Speaker ang pahayag sa sidelines ng pagbisita nito sa Tawi-Tawi kung saan inilunsad nito ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair at reaksyon na rin dahil malamig ang Senado sa pag-amyenda sa saligang batas. Sinabi pa ni House Speaker Romualdez na kanyang aalamin kung ano ang direksyon ng Senado hinggil sa economic constitutional amendments matapos makipagpulong ito kay Senate President Chis Escudero. Muling ibinigyan diin ni Speaker ang kahalagahan sa pagpasa sa mga mahalagang panukala. Umaasa naman si Romualdez na mas magiging mahigpit ang kanilang kolaborasyon at ang pagpapalitan ng mga ideya sa bagong liderato ng Senado. Bombo International News. Nanawagan ng Estados Unidos sa gobyerno ng Haiti na agarang maglagay ng mga Kenyan-led security force matapos nga ang pagkasawi ng 3 United States missionaries. Ang nasabing apela ay matapos na pagbabarili ng mga armadong sospek ang 3 miyembro ng United States non-profit mission in Haiti Incorporated. Doon po yan sa Port-au-Prince. Ito na ang pinakahuling karahasan sa Haiti matapos ang ilang buwan na pinamunuan ng mga armadong sospek ang naturang kaguluhan doon. Dahil naman sa insidente rin ay agad na tinapos ni Kenyan President William Ruto ang pagbisita sa naturang lugar sa United States kung saan nakapulong nito si United States President Joe Biden at ilang opisyal ng Amerika. Mula noong sumiklab ang kaguluhan noong Marso ay mahigit 36,000 na ng mga residente doon ang lumikas kung saan mahigit 1,500 na rin ng mga individual ang napatay. Oras 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Ang kabombo isinusulong ng Presidential Task Force on Media Security na ibilang ng mga kinukonsidera ng election offense ang mga pangaharas sa mga mamamahayag. Ito ang inihayag ni Executive Director at Yusek Paul Gutierrez ng PTF-OMS bago ang magiging paglalagda nito sa isang Memorandum of Agreement kasama ang Commission on Elections sa susunod na buwan, kaugnay pa rin yan sa gaganaping halalan nga sa susunod na taon. Aniya, batid ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga banta sa buhay ng mga mamahayag dito ho sa ating bansa, lalo na tuwing panahon ng halalan. Kaugnay nito ay inihayag niya na may alok ang komisyon na gamitin ang kapangyarihan nito na magbabala sa mga kandidato, political parties at mga taga-suporta nito na anumang uri at angkang pangaharas sa mga mamamahayag ay may katumbas na karampatang parusa. Paglilinaw naman ni Gutierrez ang naturang kasunduan na kanilang nalalagdaan ng Commission on Elections ay hindi layuning amyendahan ang Omnibus Election Code, ngunit siya niya ay bukas sa ganitong ideya. Ang iba't ibang uri nga ng karahasan laban sa mga mamamahayag ay hindi kinukonsidera ng election offense sa ilalim yan ng Omnibus Election Code, ngunit kayon paman ay kinukonsidera pa rin ng nasabing batas ang mga pagbabanta, intimidation at paggamit ng fraudulent devices scheme at iba pa laban sa isang tao o botante sa kasagsagan ng halalan bilang election offense. Samantala, naglaan naman si ako Bicol Party List Congressman Zaldico, ng chairman naman ng House Committee on Appropriations ng 500 million pesos upang matiyak ang matatag at mas maaasahang supply ng kuryente para sa lalawigan ng Albay. Ayon sa congressman, target niya na mas palakasin pa ang Albay sa pamagitan niya ng pag-ibigay ng matatag at epektibong supply ng kuryente. Aniya sa pagpapabuti ng power infrastructure, hindi lang nito binibigyang solusyon ang issue ng brownout sa lalawigan. Bukod dito, nilalatag rin ang magandang kinabukasan sa pamagitan niya ng pagpapalakas pa ng ating ekonomiya. Ito ay makakatulong upang maakit ang mga bagong negosyo na lumitaw
lumikha ng mga bagong trabaho at higit pang mga trabaho. Ang 300 million pesos na nakalaang pondo ay na-download sa National Electrification Administration habang ang natitirang 200 million pesos naman ay nakatakdang ilabas at gagamitin din para sa pagtatapos ng rehabilitasyon ng mga linya ng kuryente, pagpapalit ng mga sirang reclosures at gayon na rin ang pag-upgrade sa mga transformers. Dalawang bagong power substations naman ang itatayo din upang mapahusay pa ang grid capacity ng Albay Electric Cooperative at mapabuti pa ang pamahala sa distribusyon ng kuryente. Ang mga bagong substations naman na ito ay planong itayo sa mga pangunahing lugar sa Albay upang mabawasan ang mga overload at mapahusay din ang kabuang transmission grid sa naturang lalawigan. Samantala mga kabombo, papalo sa halos kalahating milyong kabahayan sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila ang nawala ng kuryente nitong Huwebes ng gabi, Mayo 23, ayon yan sa Manila Electric Corporation o Meralco. Sa ulat ng naturang kumpanya, nasa 487,000 customers ang naapektuhan ng nangyaring brownout sa nabanggit na araw. Paliwanag ng nasabing power distribution company, bahagyang nahihirapan sila ngayon na magpatupad ng rotational power interruption o manual load dropping sa ilang bahagi ng Metro Manila at mga karatig probinsya nito tulad ng Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at maging dyan sa may Pampanga. Samantala, bagamat hindi naglabas ng red alert ang NGCP nitong Biyernes, ay pinaghahandaan pa rin ng Meralco ang publiko na itong mga customer nito hinggil yan sa posibilidad ng brownout o pagpapatupad ng disconnection mula sa mga power grid. Nabatid na nagpapatupad ng manual load dropping ang Meralco sa tuwing naglalabas ng red alert status ang NGCP upang mapamahalaan ng maayos ang demand ng kuryente sa kanilang mga nasasakupang lugar. Sa dagdag pa mga pagbabalita, umabot na sa 25 na mga sasakyan ang natekitan ng Metropolitan Manila Development Authority sa isinagawang clearing operations ng Metropolitan Manila Development Authority Special Operation Group Strike Force. Ilan sa mga ito ay ang mga kotse, mga van at ilang mga motorsiklo. Bukod sa mga nahuli, 10 naman sa mga ito ang hinatak o tinow ng naturang ahensya dahil yan ang mga sasakyan ay iligal na nakaparada at nasasakop yan na umunoy doon po sa bangketa. Ang nasabing clearing operation ay isinagawa sa ilang bahagi ng Quezon City, partikular na sa Del Monte Avenue, G. Rojas Street, D. Tuazon, Tinagan Street, Mauban Street, Santo Domingo, Dapitan Street, Matimyas Street, San Jose Street at maging sa N. Ramirez Street. Samantala mga kabombo, patuloy naman ang babalaan ng naturang kagawaran na huwag nang ipark pa ang kanilang sasakyan sa mga lugar na ipinagbabawal upang hindi na makapagdulot pa ng malalang trapiko sa mga kalsada. Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Itong mobility advocate, nais naman malaman ang breakdown at totoong datos hinggil yan sa kaliwat ka ng aksidente umano na kinasasangkutan ng mga electronic vehicles. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Nais malaman ni Alternative Mobility Philippines Director Ira Cruz na siyang nag-a-advocate ng sustainable at inclusive transportation mode ang breakdown at totoong datos hinggil sa mga report na inilabas ng Metropolitan Manila Development Authority. Ito ay may kaugnayan patungkol sa kaliwat kanang nangyayaring aksidente umano na kinasasangkutan ng mga electric vehicle kung saan nangunguna ang Metro Manila sa mga lugar na may pinakamataas na naitalang naturang aksidente. Ayon kay Cruz, hindi umano sila makukumbinsi na mataas ang bilang ng mga nasasangkot sa nasabing aksidente kung hindi naman daw accurate ang kanilang inilalabas na mga datos. Ang nangyayari, naglalabas naman sila ng number at makikita natin dun sa halimbawa ng mga number ng mga siklista, ito yung incomplete. Ngunit ginagawa nila ngunit ginagamit nila ito bilang basihan ng policy na nakaka-apekto sa napakaraming
Kung sasabihin nila na maraming porsyento ng mga light electric vehicles ang sangkot sa road incidents, dapat ito'y kanilang ihayag. Kailangan sila yung maging transparent kung ano ba yung raw data, ano yung naging basehan nito, at i-share nila ito sa publiko. Yun yung una. Pangalawa, sa ipinunto niya na maliit na bilang daw ito kumpara sa dami ng mga bilang na kinasasangkotang aksidente ng mga pribadong sasakyan, kaya naman kung ang pagbabasihan lamang ay ang dami, ay tiyak na mas laganap ang road crashes sa mga private vehicle. Ipinunto rin niya na sa mga pribadong sasakyan daw dapat ituon ang kanilang mga pansin at huwag pag-inita ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga Pilipinong gumagamit ng electric vehicles. Dagdag din niya na ang dapat isipin ng nasabing ahensya ang kapakanan ng nakararami na kanilang pinagsisilbihan at hindi ang panghuhuli o tila panggigipit sa mga ito. Ang solusyon din daw upang mapaganda ang mobilidad ng lahat ay sa pamamagitan ng pag-priority sa pangangailangan ng mga pasahero o gumagamit ng mga pampublikong sasakyan at maging sa mga nagamit ng bisikleta, e-bike at ng e-trike. Sa huli ay sinabi niya na dapat din daw ay align ang polisiya ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga polisiya ng iba pang mga ahensya, kagaya na lamang ng Department of Transportation at Department of Health na nais isulong ang active transportation upang gumanda ang kalusugan ng mga Pilipino at ang kagandahan ng ating mga kapaligiran. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako na tayo sa mga tinutukang balita ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito namang epektong hatid ng bagyong Aghon sa may Caraga Region abay patuloy pang kinoconsolidate. May buong detalye ang Bombo Radio Butuan. Kaagad na gumawa ng mga proactive actions ang Caraga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC upang mananatiling ligtas ang lahat ng mga Karaganon sa hagupit ng bagyong Aghon mula nung hinagupit nito ang reyon. Ayon kay Ronald Anthony Briol, ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Caraga, palayo na sa Caraga Region ang bagyo. Ngunit ang extension nito ay magdadala pa rin ng hangin at isolated rain, kung kaya't patuloy pa rin ang kanilang monitoring sa track at update ng bagyo. Sa ngayon, kinoconsolidate pa rin nila ang epekto. Dala nito upang malaman ang iniwan nitong pinsala at ang gagawing mga hakbang para sa mga apektadong residente. Sa ngayon, sir, ang gagawin na lang natin, sir, is we will consolidate the effects if there is any, kung meron man, and also the needs kung ano man yung mga kinakailangan nila at saka yung mga affected population na dulot nitong Tropical Depression Aghon for us to consolidate and to submit report to the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Vinci Barasan nag-uulat para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Itinayang Coast Guard Monitoring Station sa Batanes makakatulong rin raw sa mga Pilipinong mangingisda upang maitaboy ang mga foreign fishers sa Hilagang Luzon. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Makakatulong ang itinayong kauna-unahang Philippine Coast Guard Monitoring Station sa Itbayat, Batanes hindi lamang sa pagbabantay sa soberanya ng bansa kundi maging sa mga mangingisda sa nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Coast Guard Ensign Jessa Pauline Villegas, ang tagapagsalita ng Coast Guard District Northeastern Luzon, sinabi niya na isa sa dahilan ng pagtatatag ng monitoring station sa Batanes ay upang mapaigting ang pagbabantay sa mga dayuhang mangangahas na pumasok sa teritoryo ng bansa kagaya na lamang ng mga barko ng China. Halimbawa na anya rito ang kamakailan lamang ng mga namataang Chinese research vessel sa Hilagang Luzon. Anya bagamat 70 bahagdan sa mga ito ay safe passage lamang ang pakay, subalit hindi pa rin nila isinasantabi ang posibleng banta sa presensya ng mga nasabing barko. Maliban rito ay makakatulong din ang nasabing Coast Guard Station sa mga mangingisdang Pilipino nang mahuli at maitaboy ang mga dayuhang mangingisda kagaya na lamang ng mga Taiwanese at Chinese sa karagatang sakop ng Hilagang Luzon. Una nang isinagawa ang inauguration ng PCG Itbayat Batanes Station na dinaluhan ni National Security Advisor Eduardo Año at mga opisyal ng North Luzon Command at Philippine Coast Guard. Yes sir, actually this
first quarter meron po tayong namataan. I know, aware naman po kayo doon since nabalita po siya nung last lang po. So, continuous po yung pagkakandak po natin ng maritime patrol, kaya may mga barko ng Philippine Coast Guard na pumupunta dito sa area of responsibility para po mag-conduct po ng surveillance po. At good thing naman po, hindi naman po sila naaabutan ng mga otoridad natin at nakakaalis na din naman po. So hindi sila nagtatagal po dito sa area po natin. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang mga pag-ulan na dulot ng bagyong Aghon, hindi pa umano magpapadaos-dos sa lahar deposit sa Bulkang Mayon. Subalit ibinabala ang posibleng mga pagguho ng lupa. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Pinawi ng mga kinauukulan ang pangamba ng publiko kaugnay ng posibleng epekto ng bagyong Aghon sa aktibidad ng Bulkang Mayon. Ayon kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Head Dr. Cedric Daep sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na ang light to moderate rains na dala ng naturang sama ng panahon ay hindi pa mapanganib sa pagdaos-dos ng lahar. Sa kasalukuyan ay nakamonitor naman umano ang rain gauges ng State Weather Bureau at maging sa Bulkang Mayon upang matutukan ang kasalukuyang sitwasyon. Sa kabila nito ay sinabi ng opisyal na isa sa mga ikinababahala ng kanilang tanggapan ay ang posibilidad ng paghigop ng bagyong Aghon sa amihan na posible umanong magdulot ng malalakas na mga pag-ulan sa Bicol Region. Dahil dito ay nakaalerto ang opisyal sa posibilidad ng mga pagguho ng lupa sa ilang mga bahagi ng Albay. Paliwanag ni Daep na ang mga pag-ulan sa nakalipas na mga araw ay tila pag-recharge pa lamang umano sa saturation losses na naitala noong panahon ng tag-init. Anya, hindi pa saturated ang lupa sa lalawigan, subalit pinayuhan pa rin ito ang publiko na pairalin ang pag-iingat. So yung type of rainfall ng light to moderate, hindi yan pwede mag-produce ng lahar unless na maging torrential. Pag nag-heavy at saka torrential, magpapamonitor na kami ng hourly rainfall sa rain gauge. I-monitor lang natin kasi sa ngayon, bago yan mag-saturate, kailangan mag-recharge muna siya ng mga losses natin sa groundwater. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson naman pabor na maipatupad ng diborsyo sa ating bansa kung may balidong rason. May detalye dyan ng Bombo Radio Vegan. Pabor si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na maipatupad ang diborsyo sa bansa kung ito'y may balidong rason. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Vegan kay Singson, kinikilala naman umano nito ang nakasaad sa Biblia na sagrado ang kasal at hindi na dapat pa maghiwalay ang pinagkaisang dibdib ng Diyos. Ngunit kung lumalabo at humihirap na ang sitwasyon ng mag-asawa at wala ng pag-asa pang maayos ang gusot sa kanilang pagsasama, ay mas mabuti na umanong magdiborsyo. Maaalalang lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kongreso ang Absolute Divorce Bill at hinihintay na lamang itong maiendorso sa Office of the President. Ngunit kapag lampas 30 days na ang nakalipas at hindi pa ito napirmahan, ay otomatikong magiging batas na ito. Divorce bill, nagbabasa ko ng Biblia araw-araw, di naman lahat, pero hindi meron. Pinagawa ko kasi pag-visit ko, papasalamat ako sa ating Panginoon, nabuhay pa ako, then pinabasa ko yung Bible, panago ng babasa. Ang lahat ko naman, hindi pwede mag-divorce. O alam niya, sama ng Diyos din na yun. Pero, iba-ibang interpretation, iba-ibang religion, yung divorce, kung minsan, mahirap din yun kung di sila kakaintindihan, baka magpatayan pa. Kung may valid reason, dapat may divorce. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga senador, abay tila ba naglulukuhan na lamang umano kaugnayan sa mga nangyayari ngayon sa institusyon, ayon yan sa isang political analyst. May buong detalye ang Bombo Radio Dagupan.
business as usual lamang. Ito ang nakikita ngayon na sitwasyon ng isang political analyst sa Senado ilang araw matapos bumaba si dating Senate President Juan Miguel Mig Zubiri sa pwesto. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, sinabi ni Atty. Michael Henry Yusinco na wala silang nakikita o maaasahang pagbabago ngayon sa kalidad ng mga legislatibong aksyon sa Senado. Gayunpaman, sinabi nito na sa kabila ng mataas na emosyon kasunod ng mga pangyayari ay mas mainam na obserbahan na lamang muna sa kasalukuyan ng Senado. Anya, sa nagiging takbo ngayon ng mga bagay-bagay ay malayong matapos pa ang nagaganap na sisihan at batuhan ng mga paratang sa pagbaba ni Senador Juan Miguel Mig Zubiri sa posisyon. Idiniin nito na hindi katulad sa mga naunang kongreso, partikular na matapos maipasa ang 1987 Constitution kung saan nakatuon ang mga senador sa pagpapasa ng mga makabuluhan at kalidad na batas, ay hindi na ito nakikita ngayon sa mga nakaraan at kasalukuyang administrasyon. Saad pa ni Atty. Yusinco na ang mas nakakalungkot pa ay sa halip na mag-focus ang senador sa kanilang tungkulin ay mas matimbang na sa kanila ngayon ang manatili sila sa kapangyarihan at hindi ang maglingkod sa taong bayan. Dagdag pa nito na ang mga lumalabas na pasaring at mga pahiwatig ng ilang mga senador ay nagpapakita na tila naglolokohan lamang sila sa Senado na nagiging mitya naman ng pagbaba ng reputasyon ng ating institusyon. Ito anya ay lalong nakakasama sa imahe ng mismong Senado at gayon na rin sa mismong sistema ng paglikha at pagpapasa ng mga batas. Bilang mga mababatas, sinabi pa ni Atty. Yusinco na umaasa ang publiko sa mga senador na magpasa ng mga batas na tumutugon sa lubos na pangangailangan ng mga mamamayan, ngunit tila ay nagpa-power play lamang ang mga ito. Kung pag-obserbahan lang natin yung mga personalidad na involved, mukhang mataas pa yung emotion, no? At palagay ko hindi pa matatapos yung sisihan dito at yung batuhan ng mga paratang, but certainly wala tayong maaasahan na pagbabago in terms of or improvement sa quality of legislation. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumusta guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang kauna-unahang Senior Citizen Community Care Center binuksan na sa Cebu. May pag-uulat siya ng Star FM Cebu. Pinasinayaan kahapon Mayo 24 ang kauna-unahang Senior Citizen Community Care Center sa Barangay Poblacion West sa bayan ng Moalboal. Pinangunahan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama ang mga opisyal mula sa National Commission of Senior Citizens ang ribbon cutting ceremony at inaugurasyon sa 10 milyong pasilidad na ito na pinondohan ng pambansang pamahalaan. Nilikha ang pasilidad na may pangunahing layunin na matugunan ang mga pangangailangan ng elderly population. Nagsisilbing hub para sa mga matatanda ang care center na ito na maaring mag-avail ng libreng medical check-up na available kada linggo. Nag-aalok din ito ng malawak na hanay ng mga serbisyo tulad ng social support and assistance, healthcare services at recreational activities. Dito rin matatagpuan ang Office of the Senior Citizens Affairs ng Bayan. Sa kanyang talumpati, sinabi pa ni Governor Garcia na ang mga senior citizen umano ay matatawag na superior citizen dahil marami silang naiambag kesa sa maiingay lamang na kabataan. Idinagdag pa nito na pinatunayan pa ng mga senior citizen na deserve ng mga ito ang higit pa kesa sa ibang mamamayan. At this stage in our lives, we should not only be called senior citizens, we should be called superior citizens. Once again, Cebu, we lead the way for the rest of the country to follow. Just look at us, Cebu. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang 70-year-old beauty queen pasok sa lalaban sa Mutianan Taguig 2024 mamayang gabi. May pagulat siya ni Star FM Manila. Isa ang 70-year-old na si Rhonda Felizmana mula sa Barangay Pitogo sa mga Kalahok sa Mutianan Taguig 2024.
Sa exclusive interview ng Star of Manila sa Brave Grandma na ito, bukod sa gusto niyang maging masaya, nais niyang magsilbing inspirasyon sa mga kapwa niya na huwag tumigil sa pag-abot ng kanilang pangarap anuman ang ating edad. Masaya ring ibinahagi ni Ronda na respeto, suporta at pagmamahal ang ipinaramdam ng kapwa niya mga kandidata sa kanya. May mensahe naman ng Mutya ng Taguig candidate sa mga naniniwala sa kanya. Ako talagang lubos ang aking pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Kilala ko man o hindi, kasi lahat tawag din to, maski saan ako pumunta, go lang, granny, mami. Maraming salamat sa inyo at kayo ang nagbigay ng lakas ng loob sa akin at nagpapatibay na sa akin na talagang lalaban tayo. Bahagi ng exclusive interview ng Star of Manila sa 70-year-old Mutya ng Taguig 2024 candidate na si Ronda Felizmana. Magaganap ang Mutya ng Taguig ngayong araw ng Sabado, May 25, 2024. Mula sa Star of Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Severe tornadoes at thunderstorm patuloy pa rin na hinaharap at haharapin ng Estados Unidos sa susunod pa ng mga linggo, habang ang mga residente naman kailangan ng maging alerto. May pagulat dyan ng Star FM Bacolod. Sinalanta ng mga buhawi, pag-ulan at hail noong unang bahagi ng linggong ito ang milyong-milyong katao sa US kabilang na ang ilang estado. Humigit kumulang kalahati ng bansa mula Texas hanggang North Dakota, mula Georgia hanggang New England ay nasa panganib dahil sa kondisyon ng panahon noong Huwebes. Ayon yan sa Storm Prediction Center ng National Weather Service. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Sheila Kasaysay Saldo, isang Pinay teacher sa North Carolina, USA, ibinahagi niya na maswerte pa rin sila kahit nitong linggo lamang may bagyo sa kanilang lugar, pero dahil sa hindi sobrang nagyayelo sa kanilang lugar kundi pag-ulan lang ang kanilang hinaharap. This week, may masamang storm, yung ganon kami dito na nangyayari sa North Carolina, and we're lucky enough here in North Carolina, in my place in Warrenton, because hindi siya masyadong nagsusnow compared to other states. But yung delikado dito is umuulan. Pag umuulan, tapos sa sobrang ginaw o sa sobrang lamig, nag-a-ice yung daan. So that's what they call the black ice. So pag ganon, like that was Wednesday, nagkaroon ng malakas na ulan ng gabi at kinaumagahan, sobrang lamig. So nagkaroon ng 2 hours delay yung pasok namin sa school. Papalapit na ang pagsisimula ng tag-init pero hindi pa rin isinusulong ang mga outdoor activities dahil nagpahayag ang Weather Service na may mga posibleng may mga buhawi pa at pag-ulan ng yelo sa Central at Southern Plains sa Sabado. Sa loob ng isang linggo, ang gitnang US ay nasa ilalim ng patuloy na paggagupit ng malalakas na bagyo. Ang mga buhawi ay tumama sa kalahating dosenang estado na naging sanhi ng pagkamatay ng 5 katao at mga sugatan na nagdulot na rin ito ng malawakang pinsala na tinatayang nasa $10 milyong. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombot ka Star Nation na bangka riders mula dyan sa may Maasim, Sarangani abay naging kampiyon umano dito ho sa isinagawang Bangkarera Sarangani Bay Festival Edition. May buong detalye ang Bombo Radio Jensen. Naging matagumpay ang Bombo Radio Bangkarera Sarangani Bay Festival Edition na ginanap sa Reyes Beach Resort, Barangay Gumasaglan, Sarangani Province. Ito'y matapos dinagsa ng napakaraming tao na binubuo ng mga turista, beachgoers, spectators at iba pa. Walang pakialam ang mga tao sa sobrang init ng panahon. Kahit pasado alas 3 na ng hapon ay hindi umalis ang mga nabanggit at naghintay pa rin sila para sa championship round. Nanalo sa kompetisyon si Jevan Narawi mula sa Maasim, Sarangani Province mula sa Team Sports Pacific matapos makuha ang pinakamaikling oras ng karera na umabot lamang ng 4 na minuto at 20 segundo. Naging first runner-up naman si Algie Atal mula sa Maco, Compostela Valley, Davao de Oro mula sa Team Doraemon. Ang nabanggit
ay may oras na 4 na minuto at may 38 segundo, habang ang second runner-up naman ay si Muammar Basukaw mula sa Maasim Sarangani Province, mula rin sa Team Sports Pacific na may oras na 5 minuto at 1 segundo lamang. Nagpapasalamat din ang Bombo Radio sa lahat ng mga nakasaksi, pati na rin sa lokal na pamahalaan ng Sarangani, LGU Glan, mga otoridad, force multipliers, Philippine Coast Guard at iba pa. Ang kampyon ay nag-uwi ng 100,000 pesos, habang ang first runner-up naman ay nag-uwi ng 50,000 pesos. At ang second runner-up ay nakatanggap ng 30,000 pesos. Muling napatunayan ng Bombo Radio na ang Bombo Radio Bangkarera ay ang crowd drawer, base na rin sa dami ng kalahok at maging sa mga manunood. Ang karera na talagang ilang taon na umaarangkada, ang bangkarera, yan, labanan yan ng lakas ng mga makina ng ating iba't ibang mga bangka, no? Galing sa iba't ibang lugar ang ating mga contestants. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating orasyon, pinatanais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari din po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamamagitan ho ng ating mga social media accounts. Matatagpuan po ang Bombo Radio Philippines sa ating Facebook page, sa ating TikTok account, sa ating YouTube channel, at maging sa pamamagitan ho ng ating mobile application. At na maaari namang ma-download sa pamamagitan niya ng Google Play Store at maging sa Apple Store. At para naman sa mga karagdagang mga balita at sa mga halagang impormasyon o galing tumutuko sa ating mga istasyon sa probinsya. Para ho sa ating mga kababayang Bisaya, syempre nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang Orasyo Imperata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay Bombo Marisol Binyas. Ang
Metro Pacific Iloilo Waters natalana sini nga magapasaka sa nga ila sini iyang water rate. Ang mga konsumidor nagpiait. May iba naman sini nga nagambang at iway man niya sang kontratsimpo kung magpasaka sila sa ila sini nga water rate. Ang importante lang sinadira nga may ara man sang konsuelo sa ila sini karon iyang serbisyo. Do kasubong iyang lately ang alkalde nagpabutyag sang iya sining pagkadismaya. Hindi lamang kay nadismaya nga aton sining alkalde kundi disgusted pa siya sa serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Waters. Pero ining kompanya nga ang primary mandate is to distribute potable water apisar sang wala tuo sini nga reklamo sa mga konsumidor, papasaka pa sila sa ila sini nga water rate. I-check tabi si Bombo Marisol Viñas sa yaman sini nga follow-up report. Sol, sa report, please come in. Wala man sang nakita nga problema ang mga konsumidor diri sang Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW kung magpasaka man gid ang mga ini sang ila rate basta kuno siguraduhon lang nga bastante ang supply sang tubig sa ila. Ini may kaangtanan sa ginaplano sang MPIW nga magpasaka sang ila rate sa minimum nga 200 pesos nga madugang sila 90 pesos kada 200. So sang natigayon naton diri nga ma-interview ang isa sa mga konsumidor sang MPIW diri sa may barangay Saya Lapos. Kamagen Bombosal, yung kumiliwat, pila tong ila sini nga plano ipasaka? 90 pesos per 200 nga minimum sini Bombochamp. 200 ano na? 290. 290. So from ang minimum sini nga water rate or ang water bill nga ginabayaran sa isa ka consumer is 200 pesos. Bali mga 200 plus ina Bombochamp do 243 ata specific gid nga amount pero kada 200 pesos kuno nga minimum amount may duga nga 90 pesos. So mahimo na siya 290. Yes, Bombochamp. Masubra pa sa 290 ni 300 na pesos kung isip-isipon tagid kay ang ila sini nga ipasaka 90 pesos 90 pesos gid sa sining minimum nga tubig abi nga makonsumo sa isa iya ka konsumidor amo na? Exactly, Bombochamp. Pila ka no kuno pila ka cubic meter or pila ka litro ang makonsumo or ang minimum nga consumption sa isa ka konsumidor? Amo pa na ang padayon naton Bombochamp nga ginatinghwaan man kung pila man gid ang minimum abi nga ma-consume sang isa ka konsumidor abi sa isa ka bulan pero may talaksan man ining MPIW kung pila lang gid ka metric tons or cubic meters ang ma-supply nila sa isa sini nila ka konsumidor sa isa ka bulan. All right. So muna Bombochamp may mga pila kita diri ka konsumidor nga natigayon nga maistorya nanungod iya sa amo ni nga plastada kung ano abi ang mangin reaksyon nila kung reaksyon nila sa ginaduso abi sang MPIW nga rate nga dugang. So diri sa may bahin sang Mansaya Lapos sa barangay Mansaya Lapos may isa kita diri ka konsumidor nga naistorya man si Mr. Estebal Obidos. Suno sa iya mga kada bulan nagabayad kuno ini sila sang ginabanta 200 to 300 pesos ang ila sini nga rate sa kada bulan sa diin amo na gani sa pihak nga do tama gid ka kini ang tubod kag kun kisa gani do hindi gid matubdan nagabayad man ini sila sa gihapon especially sa mga dinamlag lang nga binulan do alang-alang gid ang supply sang tubig sa ila halin from MPIW kag do nabudlayan gid ini sila sa ila sitwasyon kay bangod wala bala sang mga bubon sa ilang area and at the same time wala man sang sining Bombochamp kag kon may mga delivery man gid sang nagligad do sa gunson man ang pag-deliver pero sang dinamlag lang do nag-alternate naman ini Bombochamp sa diin nakabaton gani ini sila sang dira lang sa
4 to 7 gallons per day kag suno sa iya do medyo kulang gid ni katama sa ila nga 5 abi ka individual sa isa ka balay kay aside abi sa pagtig-ang diri or sa ginagamitan nila sa pagpangtig-ang ang tubig, aside sa mga ginapanghugas, ginapaligo pa kag pila ka mga ginagamitan nila diri sang tubig pambutsam nga do tama gid ka piraot o kung tama gid ka budlay man sa ilang nga bahin bangod sa amo niya nga sitwasyon nga ang delivery sang tubig nga wala naman gani gatubod sa ila kag sa iya diri nga reaksyon tuman gid siya kadismayado sa amo ni abin nga serbisyo sang Metro Pacific Iloilo Water, pero sa bahin iya nga tikon magpataas man gid ang ining Metro Pacific Iloilo Water sang ilang rate magapasugot naman ang ini Bombochama as long as nga kung pakamaayuho nila bala ang ilang serbisyo may konsuelo, and especially bastantihon na lang o kung bastantihon gid ang supply sang tubig diri man sa ilang area kay ang suno sa iya ang tubig kinahanglanon gid kada adlaw, so kung ano man lang ang tanyag abi sa ila matukos naman lang ini suno sa kay Mr. Obidos. Sa dugang bala nga pahayag ato ni pabati ang ato nang interview kay Mr. Estebal Obidos. Tubig, ano ning maiguan niya? Kaya mo lang ang pangtig-ang, pangkuhan ko siya, hindi na may panglaba, kasi wala na sa kuhan mo, wala na, para na sa paligo, sa panghugas pinggan, sa digabo. Mula na. Aside abi diri sa ginasaligan yung delivery sa tubig, ano pa gid ang source niyo sang tubig? Aside pa gid sa Siya magdamo-damo man ang dulong eh. Okay. Gina-expect niyo Oo, magdamo. para nga makabastante mamla kami sa kwan. Pero kada adlaw umpisa sang nagpa-deliver di si Metro Pacific. Ante, sa una, gabi-gabi, nadulong sila adlaw. So sa sinina, na nagliga na nga sinimala, alternate na. Sa isa kasi, subunin madulong sila, kagabi nagdulong sila, no? Pagka karon way naman eh. Anong reaksyon mo yatay nga base kasakaan ni Metro Pacific ang iya nga minimum? Nga pabayad sa mga konsumidor ya? Sa konsumidor? Oo, di ba? May problema, basta ang importante lang, ang tubig bala. Kuan lang, ang bastante lang lang, hindi ka lang magpilitin siya. Kasi buong problema ka dyan, kulang ka dyan, ilang kuan sa tubig mo. Ang ilang supply sa tubig mo. Okay, kasi ano ba lang ang unod sa truckman, kadamo sang konsumidor din. Eh, siyempre kulang ka tama. Kasi dapat madungan-dungangan man. Sa pihak iya nga bahin Bombocham, sa pihak nga dumadamo gid kita sang negatibo abi nga nabatian hanungod iya sa nabato nila nga serbisyo halin sa MPIW sa gihapon at talabanan gid iya sa ila ang gusto sa gihapon nga kumbaga affirmative sila or naga-affirm sila abi sa ginatawag nga pagpataas sang MPIW basta sa gihapon pakamaayuhon lang gid no ang paghatag man abi sang serbisyo kaangay diri kay Mrs. Mary Ann Bukayan nga naga konsumo sa amo iyang supplier sang tubig diri sa may zone 3 Baldosa Lapos sa diin asuno sa iya sa mga dinamlag lang ang ila sini nga bill abi sa isa ka binulan or sa kada bulan abi sang pagkonsumo nila sang tubig naga-range sa 400 to 700 pesos which is okay man kuno no muna nga plastada do kumaga justifiable man bangod iya madamo man abi sa sila sang gina-consume nga tubig kay ti negosyante man ni sila kag at the same time sa iya diri nga bata nga mga nagail-eskwela man kag asuno sa iya diri Bombocham kun magpataas man gid sila sang ilang nga presyo abi no pakamayuhon gid nila ang ilang serbisyo di kaangay sang pagpanami pagid abi sang kalidad sang ilang nga tubig especially hindi na bala maguntat-untat kay suno diri kay Mrs. Bukayan isa sa mga ginakadisgustuhan niya sa serbisyo diri sang MPIW amo iya ang pagpasalig nila sa mga konsumidor nga kung magatag sang tubig sa amo na ang adlaw dapat Bombocham matupa kay sa iya dito sa mga nagliligad nga mga eksperyensya do kaangay nga ginapasalig sila sa MPIW nga ang date bala nga supposed to be matubodan sila pero wala gali isang tubod sa dugang bala nga pahayag ato ni pabati ang ato nangin interview kay Mrs. Mary Ann Bukayan. Ay ano nakita mo? Kung kaysa okay man nila nga serbisyo eh ito siyempre need mo gid ang water mo dapat ano ka na lang okay ka na lang Sa ano nga anabi ma'am nga kabaydo nga ti matapos ikaw sa
ginapangayo ni MPI abing nga kwan nga bugang sa ano nga baylo adli ano brahon nila maano masuggest mo dira. Pero dapat kung magano sila taas sila ma'am sang price, dapat ang ilang nga serbisyo okay na nila. Tapos sige abing nga mga paraan nga dapat adlaw-adlaw na matubod nila tubig, hindi kay sila nga amo na may schedule pero kung kaysa sang nagliga din post nila is amo na pero pagbantayan namon way man nagtubod. Pero kung basi magtaas na ilang rate, basi mag-okay naman nila serbisyo Pero kung para sabi mga 2 to 3 years pa ni ma'am or mga 5 years sabi estimatedly pero babayad ikaw sa ginpataas nila nga number, ano nigit mo masiling dire o reaction mo? Okay lang. Okay lang siya ma'am. Basta may ano lang matubod na ila tubig. Nabatian dire Bombocham ang kabahin sa ato nang interview kay Mrs. Marian Bukayan. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Biñas. No choice. Daw kasubong hostage ang mga pumuluyo karon sang syudad sang Iloilo sa sining sistema or matawag naton plano sang Metro Pacific Iloilo Waters. Naintindihan gid naton nga ti bangod man sang kataason sumong sang presyo sang tanan na lang, may kinamatarong man nga makapaminsar kag magproponer ang Metro Pacific Iloilo Waters nga magpasaka sila sang ila sining water rate. Pero kung tani makahatag man lamang sang hustisya or konsuelo sa bahin karon sang mga konsumidor. Nga bisan mapasaka sila sang ila sining rate, panukot nila nga minimum rate is 230 pesos, 240 pesos, ti mahimo na nga 290 or 300 plus pesos per month. Kaya nagadepende sa minimum sining consumption sang tagsa ka konsumidor. Sa aton sining mga kabombo. O galing kay ti kung pamatian tang mga konsumidor, just like sang nangin interviewee sang Bombo Radio, nga daw kasubong iyang willing sila mag-agunto sang kamahalon kabaylo sang maayo sining serbisyo. Kung tani amo sina banwa. No? Why magkikita sang mambal naton abing reklamo or kung ano sina dira, ang importante mayo lang ang serbisyo. O galing kay worst case scenario gidya ang nagakatabo diri iya sa syudad sa Iloilo, particularmente sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Diin kay mo kakita iya nga may primary mandate sila nga mag-distribute sang potable water. May connection man ang himuon lamang sang konsumidor pandaro ng iya sini nga metrohan kag i-open ang iya sini iya nga gripo kag bantayan until such time nga mapuno ang iya sini nga balde, ang iya sini nga drum or kung ano man ang ginastakan sang tubig. But unfortunately, sa aton sini mga kabombo, hindi amo sining nagakalanabo diri iya sa syudad sang Iloilo as per experience sa mga konsumidor sang Metro Pacific Iloilo Waters. Hindi lamang iya kay ang mga ordinaryo sini nga mga konsumidor, pati ang aton sini iya nga mga government official ang naka-experience ang hindi maayo nga serbisyo from Metro Pacific Iloilo Waters. Damo gani sini iya taas ang kilay? No? Kag naghambal nga pigado na gani nyo sini nga serbisyo. May plano pa kamo nga magpasaka sa inyo sini iya nga water rate?
Ugaling kay ti sa gyapon sa aton sini makabombo, why ka na lisuan ang mga konsumidor sini, why na sang lisuan? Helpless. Rason nga ti nakahambal kita nga hostage kita subong, whether you like it or not, mahambal ka na lang huo basta kayuhan nyo lang inyo sini nga serbisyo. Oh. Ti hindi man amo sina ang sistema kung tani sa public utility, di ba? Kumo wala ka na sang lisuan, wala ka na sang choice, kay kung lang taon na to ng Metro Pacific Iloilo Waters in terms of water distribution, waay sila sang kompetensya. Solo flight nila, monopolize nila or namonopoliya nilang water distribution diriya sa bahin sa syudad sa Iloilo. So kung bundol man, pigaw man, inutil man, ang ilang sini nga serbisyo, waay ronti sa may mahimo yang mga konsumidor. Kunti magantos. Ang pag-antos ugaling kung tani sa aton sining makuturan, nalikawan ini naton kung may effort man from the Metro Pacific Iloilo Waters, from the Metro Iloilo Water District, nga i-improve man nilang ila siniiya nga mga facilities, such as ang ila siniiya nga mga connection. Kung pamangkuton mo sila, digahan kanila nga non-revenue water. Amo kuno ng ila sini nga problema. Hindi sila magproblema sa non-revenue water. Kay ever since sa aton sini nga matag palamati, nahibaluan nyo naman ina banwa nga wala man sila sa pag-improve or kung mayara man sang improvement, pipila lamang sa ila sini nga mga linya. So nagasuffer gyapon ang mga konsumidor. Kuno may ginpang lubong sila nga mga tubo, kuno may mga ginpang islan sila nga tubo. Kung tani may feedback man kita nga nabaton diri sa kaayuhan or nagadayaw sa serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Waters. Pero wala. Hamakon mo sina banwa, 5 ka tuig na nagligad, ang promisa nila, wala gyapon sini makumplito. No? Speaking of power or speaking of public utility, kung iplastar ta lang sa comparison with the more power, ang Metro Pacific Iloilo Waters, ang Metro Iloilo Water District, ang ila sini nga joint venture. Anong hambal ni more power? May mga improvement sila sang poste, linya sang kuryente, kag iban pa nga mga kinahanglanon, mga equipment para iya nga makaangkon kita sang establish ni nga kuryente diri sa bahin sang syudad sa nga Iloilo. So may ginatawag sila nga 5-year plan to summarize it. Banwa, kita nyo man na siguro subong bag-o mga poste, bag-o mga linya, may mga transformer, no? May mga nagkalain lang siniiya nga mga equipment nga technical sini ang mga term, but nakita sang pumuluyo sang konsumidor nga ang ginangasal sang more power, ang ginawakak-wakak sang more power nga 5-year plan, amat-amat nila kag may improvement kita nga nabatsyagan. Ti unlike iya sa Metro Pacific Iloilo Waters nga kuno nag-joint venture sila sa Metro Iloilo Water District, kag ang plano sini nila banwa nga sulbaron ang non-revenue water, ang kakulang sa pressure,
kag ining mga paglubong sang mga tubo so that nga madugangan pang konsumidor sang Metro Iloilo Water District, sang Metro Pacific Iloilo Water, so that ngang tagsa siniiya kapuluyan, no, mayara sang direkta nga linya kag makaangkon sang tubig nga pwede mainom or potable water. Ti 5 na katuig ang nagligad. Tapos mahambal pagid niya, may kabahin pagid isang another 2-year plan. My goodness, 7 years? Kung pasugtan ta, kag subong iya, nagapulok-pulok ang Metro Pacific Iloilo Water, nga mapasaka sang ila sini nga rate. Sa aton sini nga mga kabumbo. So diin dira ang hustisya, nga nagabayad ka tuod sang minimum sini nila nga ginasukot sa imo, pero kinahanglan mo pa nga mag-graveyard shift. Oh, what do I mean nga graveyard shift? Katulad bala sa mga duty sang mga empleyado sa call center, nagapulaw sila. Ti konsumidor ka, tsakto bayad mo, on time bayad mo, papulawon kaya para nga magbantay lamang nga matubod ang gripo mo? Para nga makaangkon ikaw sang tubig? Kagano hambal sang isa ka interviewin naton? Ti ginpulawan man namon, ma'am? Ginpulawan man namon, sir? Natulugan lang kami, nagpagbugtaw namon, why gyapon uno namon balde? And you have the guts to say nga mapasaka kamo sang water rate sa aton sini nga mga kabumbo? Nga very poor gidya katama sa aton sini matag palabati ang serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Waters. Oh. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, may patigayunon sini kuno nga public hearing para sa sining pagpasaka sang water rate sang Metro Pacific Iloilo Waters. Ibase karon kung plastaran lang kita dira nga amo ni ang 2-year plan namon, amo sinya mo sadto, no? Ngano kasubong balasang pagbaton, hook, line, and sinker sa mga opisyales naton sa city government. And later on, narealisar gali nila nga naisahan sila sa Metro Pacific Iloilo Waters, kag sila mismo nakarealisar nga pigaw gin man gali ang serbisyo sa Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini mga kabumbo. Oh. Tibantayan tani kung ano ang mangin topiko kag anong mangin resulta sa bahin karon iya sang ginatawag sini nga public hearing. Kaya ang public hearing isa sa mga requirements sa pagpasaka sa ila sini nga water rate. Oh. Kagang pagpasaka to, hindi man basta-basta, dungutuman pagdakom, ako mo pilano, 20 pesos. Tika batas kasi na sa imo ya. No? Ginpanindugan nila literal ang ila sininga katungdanan or mandato to deliver potable water. Ti, ano bala kung deliver aw? Di ba ginadulong mo? Tiyan mo nang ginahimo nila kag doon na namitan sila subong sa sining tankering system, of which abi kung tani anay naton with a joint venture sa Metro Pacific Iloilo Water, madula nang amusin nga sistema. Kaya ang promisa sa to manglubong tubo para iya nga madugangan ang konsumidor, para nga mangin maayong serbisyo kag ang delivery sa nga potable water. And yet 5 na ka tuig ang nakaligad. Oh?
may mga ginpanglubong gin man sila nga tubo, pero majority sa mga konsumidor nagareklamo nga wala gyapon nagatubod ang ila sini nga gripo. 26 minutos sa nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik nato na Banwa, head sang Iloilo City Traffic Management Unit nagsabat sa tirada ni City Councilor Romel Duron nga pigado kunong ila sini iyang performance, ang ila sini nga pagtrabaho sa pagdihon sining tricycle route plan. Lakip na sina diri Banwa, Alexi Brooks, mangin Ecotourism Ambassador sang Iloilo, sa aton sini nga mga kabombo. Balikan tayo ni matapos ang pilang ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Fretz Band from Bacolod. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods.
sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig gagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa may kantanan sa iya sining reaksyon man or pahayag sabat sa sining statement ni City Councilor Romel Duron nga nahikay siya sa performance sang Committee Chair on Transportation. Kag subong man, daw kasubong agin padalian kuno iya ang pagpasar sang tricycle route plan. May mga experts kuno agin presentar during sang session si City Councilor Cabaluna, lakip na diri ang chief sang Iloilo City Traffic Management Unit, kado kasubong why kay sindi kay hindi kay srot sa ila sining nga trabaho. Ti kung si Councilor Cabaluna pa sa niya ti papadayon lang kita yan sa pag-ubra ang wayaman ginahambal, no? Pero sa sining statement yak gapon siya ang palpak nga LPTRP, no? Gin sang kita ng pungko as Committee Chairman on Transportation, nahimo naton nga enhance local public transport na route plan. May napurnada man sini iyang tricycle route plan nga nadihon sa tong tiyempo ni former Committee Chairman on Transportation Councilor Duron nga subong amo ning ginaplastar sang maayo. Suno ginatingwaan nga maplastar sa maayo suno sa kay Councilor Cabaluna. May pipila pa ka mga naumpisahan
natapos o galing kay hindi nangin epektibo si Councilor Doron during his time as the Committee Chairman on Transportation, kag pagbulos ni Councilor Sedfrey Cabaluna, iya siningagin disponiran kag kasubong iya nga nangin epektibo sa pagpatuman sining mga ordinansa. Ano naman iyang statement diri sang head sa Iloilo City Traffic Management Unit sa pahayag man ni Councilor Doron, sinya nga tining niya trabaho niya, hindi niya trabaho sang pulis. Check tabi, si Bombo Angel Tan, kay na-interview niya si retired police colonel Oldarico Garbanzos. Jel, sa report, please come in. Nagatagman sang sabat niya sini ang head Bombo Cham sang Iloilo City Traffic Management Unit matapos nga tidogin question sang naglikad ni Councilor Romel Doron kung napalibugan gid man bala kag natun-an ang pagbihon sa tricycle route plan. Kag naibaluan man sa mga kabombo nato niya kabahin diri sa Technical Working Group ang Iloilo City Traffic Management Unit sa pagpatuman o kung pagbihon sang ordinansa. Sa interview sang Bombo Radio, kay retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang nasambit nga opisina, iyaging pahayag nga ginarespeto niya diri Bombo Cham ang opinyon sang konsihal kung panulok niya sini nga incompetent ini siya sa iya trabaho. Sunod diri kay retired Colonel Garbanzos, nagapati ini siya nga so far ang mga trainings kag mga eksperyensya niya when it comes sa traffic management, ara man kag may mga ginkaduan panisagan ibang botsyam nga abi outside the Philippines ka mga conferences kag ang hambal pagid gani diri specifically ni retired Colonel Garbanzos na kung panulok sa iya sang very good nga konsihal nga incompetent ini siya ti iya dun ako no bombotsyam patag niya diri nga bag-o na pasara ang ordinansa since last year, ginpanglibot na nga daan ang mga nagkalain-laing nga toda per barangay diri sa Iloilo City kag ang 31 ka mga ruta subong nga ara sa ordinansa, ruta naman ini siya nga daan sadto nga gin-implement na nga daan kag gin-extend lang kag ginpangkuha ang ara o kun mi ara nga mga national roads nga ti bawal gid man nga daan paagyan sa mga tricycle kag ang zonal balabang watsyam nga mga kung interzonal ordinance nga wala agad man ini kuno nagablend sa enhanced LPTRP rason nga ti dapat i-organize na nga daan kag may pag-regulate sa mga tricycle diri sa Iloilo City para nga ti may mga sukton abi once kami mga nagkalatabo kag may mga kumbaga mi ara bang watsyam nga ma-monitor ini siya sa bahin sang Iloilo City Traffic Management Unit kagati iya diri pagkuan ni retired Colonel Garbanzos nga nag-agi ini siya sa malawig nga proseso at the same time nga do sang tion ni dia nga daan nga nagbulos lang ini siya kay Mr. Jack Kunlo kay sadto bang botsyam ang traffic management nga ni is ara sa idalo mismo sa nga PSTMO kag una na nga daan nga nag-ubra together with Councilor Sedfrey Cabaluna si Mr. Jack Kunlo kag tigin padayon ini siya sa idalom or sa buligman ni retired Colonel Oldarico Garbanzos ang pagbihon siyang nasambit ng ordinansa. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa nga aton interview. Ang aton nga tricycle route plan bago ko yung magpungko, ginbihon na and ang nag-focus ini is of course ang aton nga predecessor. Sa amo naman yung side sini pag pungpo with nakon may mga nakita kita nga daw sini nga tricycle route plan wherein ginstudyuhan kag ginistoryanan mo nini sang committee chair nga si Councilor Attorney Cabaluna and amo inis ila na ini ka committee hearing kalatabo ever since last year kag kada hearing daw ara ako. Pero si Councilor Doron daw wala iya hindi namon nila makita. In due respect ya sa kay Councilor Doron, everybody is entitled man niya sa iyang opinion, no? And this is a democratic country. Pero ang amon ginabi namon ini ang tricycle route plan because nga ang interzonal nga route plan nga ini or ang ordinansa nagakonflict ini sa aton nga Iloilo City Enhanced
LPTRP, no, which is nga gin-adapt na ini as an ordinance. So nga amon sina diri nga ginaano naton so that nga ang aton naman nga transport sector, ang aton nga mga PUJs, no, may mga liway na kag ang ilang nga mga ruta kaya wala nag-isang masyado sa mga kompetensya. Wherein amoni ang ginila, no, isa sa mga ginatusukid nila na dapat mahagan-hagan or ma-regulate man ang aton nga mga tricycle. Kaya kung nakita mo subong ang intersonal nga na kabudlay i-monitoron, kabudlay ano naton because bisantihin lang, no. Wherein nga amoy ng clamor sang aton nga transport sector. Subong ya ginbalik naton ini sa fixed route, no, sa fixed route. Wherein ang consultation, ang aton nga consultation by ano niya kada tuda kada barangay king kuha naton ining pulso, paging kuha man naton ang viability nga maybe ginahambal ni Councilor Doron nga wala mastudyuhan sing maayo kag lantaw wala kung pila ka trip kag kung pila ang ma-income na da sang sini nga mga aton nga mga tricycle, no. Sa consultation pa lang mabalaan ta na because nga kadamo na sang mga tricycle nga wala na nagagawad sang MTOP or wala na nagagawad sang franchise. Dugay na ini, no, even nga gin intersonal ang tricycle, ang clamor sang mga tricycle kulang gyapon ang ilang ilang income, kulang man gyapon sa ilang pamilya. Okay, so sa aton ang amon niya is we wanted regulation, mapos pag monitoring, we will avoid sang traffic congestion ako sang aton nga tricycle, which is kung sa mga motorista makita naton nga kunari ni sila sa national highway or sa aton nga mga main thoroughfares do kasapat kit, no. Ang amon direksyon sa transport is may mass transport system kita, ang amon nga way forward. Hindi iya kay tricycle transit system. Well, iya ina observation, no. Ati kita damo makita sang training, no. Nakalambot na makita gani sa ibang nga country, sa United Nations. Wherein ang aton nga experience dito is may maambal kita nga sa traffic makita naton, no. And sa mga training naton sa planning, hindi man kita inatawag nga technically, no, technical know-how in so far gid sa mga technical sa traffic. But kung competent kita tito na mo na yung pagtanaw sa aton nga very good nga councilor, well, then sa iya na ya guro nga pananawan. Well, maybe kung ang nag-appoint sa akon nga the same thing ang iya nga pananawan, lain naman na ya siguro. Let us revisit, no? Kung sang time nga siya man ang sa transport chairman, kung nag-nami, di man tani, no? Kaya ako with due respect sa kay Councilor Doron, and again, ina-honor nato niya ang individual opinion, no, sang kada isa. Council, may committee hearing kita, may etiquette kita, may mga proper protocol dira. At ang kung siya na malang wala magbuto and then everybody is nagbuto sa approval sa aton nga tricycle route plan, dira siguro makita naman naton nga din bala ang majority naga-apil kundi sa aton yung gindusok nga maging ordinansa ng tricycle route plan. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton ang pagpahayag diri ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa atong interview. Ang balik Colonel Garbanzos, siya magpatigayon kami sang consultative meeting. Why man gani kurugatin si City Councilor Romel Doron? Kung may mga committee hearing gani may mga committee hearing, why man sagatin gani? Tiyan mo na. Tapos ginpatawag lang to for maging resource person sa sesyon ang kamahin sang technical working group. May mga ginpamangkot siya kag sa iya sini why siya masatisfy sa iya sini nga
palamangkutanon sa mga sabat or wala kuno gani makasabat gid, ti malya pigaw kaging padalian ini. Kagang ginaduso niya nga intersonal sini iyang ruta sa mga tricycle nag-conflict sa enhance sa local public transport na route plan. Kaya gusto yan ni City Councilor Doron sa una niya sining ginduso sining tricycle route plan, ipabiyayon kuno iya sa mga national road ang tricycle, of which nga ti mayara man sa nga ginpagwa nga memorandum ang Department of Interior Local Government nga wala na ginapanugutan ang mga tricycle nga ini sa national road, sa mga national highway, kay amo ining isa sa mga nagatugaman sang pagpugok sa dalagan sa trapiko or makabig sini naton iyang ti isang tricycle nga nagakadapat sa national highway. Tikon si Sir Garbanzos pagani ang pambalon. So niya ang aton sini nga ginafokusan, no? Mass transport, hindi kay tricycle transport. So amo tong ginligwat nga imbis kung tani nga pwede pa sila or panugutan sila nga makaagi sa national road, ti gindula adto iya sang subong ni nga ginplastar sini nga tricycle route plan, of which nakita man naton ang mambal naton bala katuyuan nga ti wala sang conflict sa LPTRP, no? Hindi maka-hamper dira sa mga national highways naton. Kay nakaibaluman kita, hindi man niya madasig hindi man ni madasig ang pagpadalagan sa mga tricycle mo. Ikumparar nimo sa mga salakyan dira Bombo Angel, no? Now nahangpan ko na gel, bag-o ko lang mahangpan do nag-slow ko subungaw. Nga na to Bombo Cham, share bisakon. Kiti di ba una naton nga presentation galulupok ginto butsay ko mo nga tani bululigan nyo na lang ini. Di ka mo na magpatayog-tayog ihi. Pulihan yun nga mo nga problema. Amo sini mo sadto. Sala ko to gel. Dapat bitaw. Ti nga mangayo pasang bulig abi. Si Attorney Sedfrey Cabaluna, si City Councilor Sedfrey Cabaluna nga amo ang current chairman sa Committee on Transportation nga mangayo pa sa bulig kay Doron. Kaysang si Doron dira ang nagapungko, tanan-tanan niya nga ginduso, palpak! Insat mangayo ka pa to kabulig or opinion sa iya? Oh? Kaya pagbulos ni Kabaluna, Kabaluna siya nga daan mo. Kabaluna. Ibus na niya palpak. So, naplastar sang maayo with the help sa technical working group. Ayahay, dumayo ka raw ng implementasyon. Tapos taugon lang yung kalawlaw. Balaan ko na, nahangpan ko na. Now I know. Kung nga daw, why na yan nag-usik pa sa Chimpo nga magkonsulta para mangayo sang opinion si City Councilor Cabaluna kay Councilor Doron? Jel? So, unod man ni gani Bombo Cham ang mga tinaga ni retired Colonel Garbanzos, no? Aside bisambal niya nga kada committee hearing ko, no, wala si Councilor Doron. Pero if ever may mga ginapa-report na daan yung mga representative per office, nag-report man na sila sa konsihal, kag nag-take down notes wala Bombo Cham. Ang hambal pagid niya dire nga kung nahikay ini kuno siya si Councilor Doron sa ila o kung ang term niya kay Bombo Cham, very good counselor. With all due respect kuno sa mga kabombo nato, naman ang mga terminologies ni retired Colonel Garbanzos, pero with this one nga ang ila dire ginapunto natun-an ini sa Bombo Cham sang maayo halin pasadto kag kumadumduan sa mga kabombo naton with the statement of Councilor Sedfrey Cabaluna nga mismo si Mayor Jerry Treñas ginapa-fast track na nga daan ang pagpasar sang sining ordinansa. Kay isa mga kabombo naton, isa diri sa mga beneficial man ang ti una. Ti kun amo agawon ko istorya mo Jel, kun amo gali kay ginapa-fast track ni Mayor Jerry Treñas, kag gintawag ni Councilor Doron nga ginapadalian ini. Ano do gina-question niya ang pa-fast track sang mayor sa implementasyon sining ordinansa nga nag-agi man sa insakto sining pagtuon? Amo lang hambal ni Councilor Sedfrey Bombo Cham, no? Nga si Mayor kuno pa-fast track sini. Tini statement ang konsehal about triya mo. It means nga first hand nga instruction ini siya sang alkalde kay Councilor Sedfrey Cabaluna kay tuod Bombo Cham last year pagid niya dugay na ni October, November pa ni nga daan niya pending halin sang
first reading hasta subong May na, mga 8 ka bulan ni before napasar ang ordinansa, kag subong lumanog full swing naman ni implementation sang enhanced LPTRP, rason nga ti ginapadalian gidini kag fast track man with the instruction of Mayor Jerry Treñas sa Committee on Transportation sa may Iloilo City Council kag Bombocham ha, sang nagainitay man di ang sabtanay sang mga like may ara tandaan Bombocham nga mga presidente karatoda mo ti nagambal diri nagpanindugan or nagtindog na nga daan si Councilor Miguel Treñas nga sige lang kung ano gid man ang problema nga after mapasar ang resolusyon, handa ang City Council nga magsuporta kung i-amend ini siya. Ti bata na mismo ni Mayor Jerry Treñas Bombocham mo ti ibot silingon nga punto pagidri nga among all the councilors kuno ti kay si Councilor Doron lang gid man ang isa nga nag say no sa sining pagpasar sang ordinansa. Tanan sila kuno ya ambal ni retired Colonel Garbanzos majority nagakuan kuno ya naga-positive diri ang ilang nga pagpananaw rason nga ti nag-yes sila sa pagpasar sang ordinansa Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. No? Ti kon maghambal kabi nga bata na gid ni Mayor na naghahambal nga kung may diferensya i-amend ta lang later on. No? I beg to disagree with that. Kay nga man, ang punto lang ati ano kung bata siya sang alkaldeaw, dre lang kita ya stick sa punto nga inang ordinansa gintunan may mga public hearing, consultation, so on and so forth. Oh? Siguro atong inhimo ni Councilor Migs Treñas, gusto niya lang to punggan nga hindi na mag-escalate pabala. No? Nga hindi na mag-init pag inang diskusyonan ay kagbase magsinabtanay or whatsoever, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti majority nagbuto nga ti ipasar inang ordinansa sa aton sini nga mga kabombo. Ti si Councilor Doron lang yang hindi. Kay gusto yan ni Councilor Doron sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga pasugtan lang yung gyapon nga makabiyahe, nga makaagi sa National Road ang mga tricycle. Nga kung saan nagalapas na gani sa memorandum sang DILG. Kaya ang ginaulikdan ko ni Councilor Doron ang income sa mga tricycle driver. Kaya amo na ang concern sini nila sa aton sini nga mga kabombo. Now, granting for the sake of discussion, pasugtan muna karon ang mga tricycle driver nga mag-agi sa National Road, i-bypass nimo ang DILG memorandum. Sinong balikan? Kung ang ginalagas lang nimo ang income sa mga tricycle driver, paano naman iya mga driver? Sang sining mga minibus, sang sining mga traditional jeepney, kung magsinampawanay karon ng ila sining nga ruta dira. Amo gani na banwa nga nangin dako man sini iya nga isyu sa pagpasar sang Enhanced Local Public Transport Route Plan ang mga first municipalities just like Pavia, Uton, Leganes. Dapat hindi iya sampawanay ang ruta diri sa syudad. Amo to nga ayawan man ka plastar sang Enhanced Local Transport Route Plan. Abi ko na nabalaan ni Councilor Doron kay siya man ang una nga nagbalay sa nga local public transport route plan sa aton sini nga mga kabombo. Oh? So ang paghatag sang fixed route sa mga tricycle, may mga nagakaigo man nga kapuslanan sa bahin karon iya sang Iloilo City Traffic Management Unit kag nalakip ina sa ila sini nga mga consultation meeting, sa ila sini nga mga public hearing kag nalakip man ina sa pagplano sang technical working group. Tigaling kay way kamalo si Attorney Doron, si Councilor Doron, kay way sa gatambong suno kay Sir Garbanzos sa aton sini nga mga kabombo. Oh.
Pero luyag ko lang klarohon nga hindi man kita all praises sa bahin karon sang Committee Chairman on Transportation kag sa Iloilo City Traffic Management Unit. And speaking of enhanced local transport route plan, nalakip sina dira kag natandaan ko gid banwa nga mayara pa sang plano nga butang sang pavement marking sa mga loading and unloading areas sa sining mga minibus. Kaya you know what, Councilor Sedfrey Cabaluna, sir? Retired Colonel Uldarico Garbanzo, sir? Kung manotisyara ninyo, nagapinagusto lang yung mga minibus driver nga niyo. Nga kung sa diinti, tinuig naman na sila nga nagamaneho sang salakyan, di pampasayro nga salakyan, nabalaan naman kung tani nila na ang mga traffic rules and regulations. Nga kung magpasaka ka sang pasahero, mapahigad ka. Kung mapabanaog ka sang pasahero, mapahigad ka. Inang ginatawag nga term ba lang nga, sa lugar lang. Pero masami naton nga masalapuan iya, nga sa tunga dalan, di raya nagapundo ang mga minibus, even ang mga traditional jeepneys. Kag dira na lang sila yung nagapasaka, dira man sila nagapapanaog sa ila sini nga mga pasahero. Kay ti, ang irason nila, why man sila sang sundan nga pavement markings? Oh, ti aber, butangan ta na sang pavement markings para nga may balasihan na ang mga driver sang minibus gani, sa mga public utility vehicle gani. Para nga mayara man sang order ang aton sining traffic diriya sa bahin karon sang syudad sang Iloilo kay magagmay na nga naton sining madalanon. So kung magpadayon pa iya ang pagtinunto, pagbaliwala sang mga minibus driver sa aton sini nga mga ordinansa or mga pagsulundan sa dalanon, mapiktuhan man ang tanan, mapiktuhan man ang kasubong sini nila iya nga mga PUV drivers, mapiktuhan man ang mga nagamaneho sang pribado sini nga salakyan, mabutang man sa alang-alang ang mga pasahero. Oh. Tikon may pavement markings na kita, nga dira lang niya mapasaka sa pasahero, dira lang mapapanaog sa pasahero, no loading, unloading, no waiting. Kaya mo naman ang rason sa iba, loading kag unloading na diya ho. Tigi gahulat kami sa pasahero nga masaka, pero hindi kung taniya mo sina. Kaya ang purpose, ang sa signage, loading and unloading area only. Kag amo na ang nagakadapat sa sitwasyon naton diri sa syudad sa Iloilo, hindi kay nakapasaka na gani sa pasahero sa loading and unloading area, nakapapanaog naman sa pasahero, mapundo pa dira kag manaog pa ang barker, manaog pa ang konduktor, kag mambanga, sakay na kamo. Ti ina iya waiting na inabanwa sa mga pasahero. Kayang insakto sila diratani sa paghangop sang simple sini nga pag-intindi sang loading and unloading area, amo lang ng lugar nga kung sa diin dira nagahulat ang pasahero ya mahulat sa salakyan, hindi ya kayang salakyan mahulat sa pasahero kay waiting na nakaroon ng gwa niya. So amo na nga area nga pwede ka makapasaka sa pasahero kung may mga pasahero na dira nga nagahulat kadaan. Dira man nga area, makapapanaog ikaw sa pasahero, no? Kaya mo inang designated area nga kung saan pwede sila makapanaog. Hindi ta na iya pag sundon pa bala mga sinang-una nga ti kay kumo nga para lapit kay imo sa imo sini nga kantuan, sa imo sini nga destinasyon, bisan alang-alang, dira ka na lang iya mapapara. So, nagakos sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Testingan tabla. Oh?
implementar ta sang insakto, loading and unloading area. Amo lang nakasimple sa aton sini nga mga kabombo, pero kung istriktoho na, kag sundon man sa mga driver, sa mga public utility vehicle, nagapati ako iya, nga mahagan-hagan ang pagpugok sa dalaga sa trapiko diri sa syudad sang Iloilo, even during rush hour. 1 minuto ang nakaligad sa takna sini nga las dos. Sa aton sini nga pagpangalagad, diri man sa palatuntunan, Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Hoy, sa mga kabombota, padayon lang kamo sa pag-upod sa mga News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa Facebook Live, YouTube channel, kag sa aton sininga Bombo mobile app. Siyempre, 837 kHz sa inyo sininga mga radio dial, aton sininga pagpangalagan inyo mabatian, di lamang kay sa radyo, kunti lakip na sinadre sa mga nagkalain-lain man sininga social media platforms. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Fretz Band from Bacolod. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga.
Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo. Happy weekend mga kabombo. Oy, excited ang ato nga mga participants sa Buena Mano Salvo Year 18 nga promo because alas 3 today. Yes, grand draw na. Good luck, good luck, good luck. Kabay damo gid ang magdalaog. Nagikan diri sa Iloilo City. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program mga kabombo. And today mag-interview kita sa aton nga winner, si Bebs Aquarius. Kung kamo ay han at the age of 12 years old, mangin iloy na sa apat mo ka mga manghod. You think carry nyo? Bawdo ako do hindi gid. Pero siya, nakaya niya. Hibalo nato na nga istorya, diri lang sa kahapon lamang program, and while nagapamati ka mo dira, pwede gid nga makasulat man sa inyong luyag, nga ipadala kag i-share diri sa kahapon lamang program, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat, ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Let's start early. Here's our song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon and welcome sa KLP. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my
dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Kimberly De Leon, no batteries required. Kaya hindi kita robot, ang aton heart, hindi robot, so we are flawed. Oras natin, it is now 18 minutes after 2 o'clock. Gina-welcome ko diri sa studio ang aton nga winner, si Bebs Aquarius sang Esperanza. May gamay kita nga echo, or may gamay kita nga feedback, palihog lang ko please. Anyway, good afternoon gid sa imo, ma'am. Good afternoon kita, Reds. Bodo ka serious gid sa imo. Pila na nga to ni Dad? 59 ako kita, Reds. May pamilya? Oo. Okay, lihog lang ko ang volume. Siling mo, kung mamati ikaw sa KLP, may ginaobra ka? Ano yung ginaobra mo? Saan ta nagapamati ikaw? Kahimo ko ito rin sa ako, yung ginanegosyo nga gagmay nga mga salted, mga kasyunat, sa mga ako na yung pag kinapangabuyan. Sa umara gani imo nga pangabuhian. Sigurado hindi ka gid na magutman, no? Pati imo mga kabataan. Basta Okay. mapisan ka, kagabalo ka may diskarte ikaw, hindi ka magutuman. Paborito mo ning si Miss Universe 1994 nga si Sushmita Sen? Ay, si Sushmita o Tete Reds. Aha, nakalantaw ka gid to sa crown siya. Kaya ang contest was held diri sa Philippines. Sa Philippines, hindi ba sila daw? ni Oo. time ni Charlene Gonzalez. O, di ba? Pero ining si Sushmita Sen niya, 18 years old lang siya sa nag-Miss Universe siya. And first ever dito sa India. First sang India nga nakakuha sa siningang title through Sushmita Sen, and she made history. Okay. Nga hindi ka makarelate sa sabat ni Sushmita Sen sa pamangkot, what is the essence of a woman? Dumduman niyo pa to, mga kabombo, ang sabat ni Sushmita Sen. What sang ipamangkot siya? What for you is the essence of being a woman? And then she said, just being a woman is a gift of God that all of us must appreciate. The origin of a child is a mother who is a woman. She shows a man what
caring, sharing, and loving is all about. That's the essence of a woman. Bravo! Kag nangin Miss Universe, si Mrs. Schmita Sen. Oo nga, hindi ka ka-relate sa iyang ginsabat. Nakarelate mo ko, Tita Reg, kay ginambalya the essence of a woman nga that is God's given. The origin of a child is a mother. Sa nga mo ito nga time, syempre, gamay ka pa, pila pa lang edad mo. Grade 6 pa ko. Sang nailo kami, tapos sa mo sang daw, ano pa ko, ang mga nanay, sang una, mas matyaga gid sa mga ilang mga kabataan. Bari pila ka mo ka mag-ulutod? 11. Wow! Ika pila ka? Ika 7, Tita Reg. Oo. So, pila lang edad sa imo nga mother sa napatay siya? 49. Ikaw, pila edad mo sa napatay 12 years siya? old. Anong iyang kinamatay? Ang lungs siya may tubig. And then, sa hospital siya, siling mo ikaw pa nagabantay, kagambal mo, wala sa nagabulo sa imo, nga aman. Di kayo isang amo to nga tayo, mga utod ko, syempre may mga gagmay, may sila kabataan, mga magulang ko, babae, damo na bala. Ito nga sa imo, gid natuon ang pagbantay sa imo nanay, kag atipan sa imo mga manghod sa napatay siya. Kaysa mo siya. na time, elementary ko, tapos before, pag inas na yung hospital, ako man nagbantay sa iya. Nga ikaw gidaw? Kaya daw, ano man ko, Tita Reg, mauti ko daan sa mga amo-amo na bala. Pati pagkapatay ni tatay ko, ako man nagbantay sa hospital. Okay. You said, you doon nagsunod-sunod lang nino, do 2 months after nga napatay ang imong mother, napatay man ang imong father. So, ilo, mulo-mulo, nagid ka mo ya. Nga, ang sa imo, gid-ginbilin ang pag-atipan sa 4 mo ka mga manghod. May magulang pa ko, Tita Reg, siya ginasundan. Galing kay daw wala na siya gatiner sa balay. Tapos ang nabilin ko mga manghod, 4 kami na mo, 4 na sila kabilog. Ti daw, hindi ko, pag ginatulo ko sila, hindi ko gusto nga, maging kaluluoy. Bala sila. Paano kami dako nga ako pila edad? Mano ka guro, Tita Reg, do ikaw lang yung bata. May gapungko sa tupad ko, may gahigda, may gahibi. Siyempre may ano pa sa bibiro. Mga pila ni edad sa mga manghod mo? Sa amo to nga time, elementary kami tanan. Ang gamay amol tong titi pa sa bibiro. So ikaw 12, tapos sa pagadumdum mo sa napatay ang ginikanan nyo, mga pila ila edad? And then take care mo nga 4? 3 years old ang youngest namon. Ang ginasundan niya grade 2. Tapos ang isa pa grade 3, grade 4, grade 5. Oo. So sa imo naging pasa or gin-assign ang pag-take care sa imo nga mga manghod. How did you take it? Anong nangin balatyagon mo? Ano reaction mo? Kabudlay, Tita Reg. Imagine mo sa amo na nga time, hindi ko kabalo ko na imuon ko. Agi gani sa una nga magulang namon nga lalaki mo itong padako sa amon. Gabi na, wala pa kami kapanyapon. Gabi ko Kung ikaw naman pinalanggaon kagid sa mga utod mo? Maski subong, Tita Reg. Bisa may pangabuhi na sila kung makadto siya sa balay. Nalipay ko nga. Nag-flash sa Maynila, makadto ko to sa magulang ko. Maski kisa gani may mga understanding na siya sa ilang mga asawa. Kasi makadto na isa ko makod sa balay. Matulog, sis, good evening, matulog, good day, okay lang. Ginapabay ako lang sila, Tita Reg. Sige, igdalanda, pungko landa, or no landa. Dura ka lang. Ang motherly instinct gali ara na gid sa imo nagtubo aga Kag pa gusto ko sila, Tita Reg, nga doon hindi kami bila magwatak-watak sa amo na nga time. Pero gabot galing time mga buwi ka. May ano-ano nga imo. So grade 6 ka kang mag-graduate, but you said nagasaka ka lang sa stage, mabuang ka nga aman. Nakuha ko sa ribbon ko. May mga best pa to kami sa una. Paano kami malipay nga wala may nag-attend sa imo. Or either magulang ko lang. So ikapito ikaw, pero ang imo nga mga utod dyan, may mga pamilya, malayo sila sa inyo? Lapit man lang, Tita Reg, pero may mga kabataan na gagmay. So, gina-check man ka mo every once in a while? Ginataga-tagaan man ka mo sa inyo nga mga kinahanglanon? Katouching sa tong part nga siling mo, ginatulok mong imo mga manghod after nga napatay ang inyo ginikanan. Hindi ka kabalo kung diin ka maumpisa. Nagpadayon ka sa imo pag-eskwela after graduating sa elementary? Ako first year pa ko, Tita Reg, sa UI. Tapos ako mo to nga time,
Sa eskwela ko, first period ko, pero kay ma'am, may ako pa na sa UI. Bagsak ko pala Tita Reg. Nahaw? Di ang time naman, 7 o'clock. Di dapat before 7, nakasulod ka na sa school. Di paano ko kasulod, Tita Reg? Kay may mangmod ko. Di paano ko pag eskwela man sila nga tatlo. Ikaw pa mapakaon, ikaw pa mapailis, Ate, paano ikaw pa sila? ma-ready. Eskwela na to. Kagi na, Tita Reg, sa una, eskwela kami. White chinelas. Pero galing sa amon nga maguton when it comes to education, maano kami, Tita Reg. Masig, gabi nuligay gid ka mo. Tapos ang mga mangod ko sa ngapon, di ba sang time sa una, wipe suga, unlike subong niya mga kabataan, subong pinakaswerte sila nga generation, Tita Reds. Oo, gani. Kami, uling ka pa, nagakahoy ka, pero ang notebook, ara sa dapog. So, multitasking ka na. Di kay at 12 years old, nanginanay ka na mo, instant nanay sa 4 ka mga manghod. Di ko mag-eskwela ka, kag ma-ready mo ng iban mo mga manghod nga eskwela man. Ito pa may Tita Reds, eh. Oo. Diin mo ginabilin, ining gamay nyo. Nagadede pa ni. Sa magulang ko man kung may arada sila kung mabantayan lang. Kung wala sa may mamantay, absent ka? Absent lang ako. Amo na nga nabagsak ka, hambal mo? I see. So, sino nagapangita sa inyo nga makaon? Ang magulang ko, ang lalaki, napatay na siya gani. Pero mo, gina siya nagpadako nga nagbulig mo sa amin. Kay maski pigado lang ko na Tita Reds, basta eskwela lang. So kanami man sa iya, no? Kay nagbuligid siya bilang pinakamagulang sa inyo, kag daw siya na ang nag-take on sa responsibilities ng ginikanan nyo. Even wala pa nagkalamatay, no? Nagbulig na gid. So kanami man. And you said, dede, pa ni sa bibiro ng inyo agot. Kag nagapang-problema, kaya kung sa ka makuha sa bakal mo sing iyagatas. One time, Tita Reds, sabi mo na tabo. Gabi na to. Tiwik ko kabalo gali ang nipple sang sang bibiron. Nagisi. Lakat ka sa gwa. Makita ka sa dagom. Paano ko kay gabi na? Huwag na may gabaligya. Hapon pa lang. Galakat ko tululuwa ko. Di ko rin makadto. Makadumdum ako na isang butika sa una. Tapos yung makadto ko to, paano? Saan mo to ang time del? Kaya sang may gabaligya ayhan sa mga nipple nga mo ni. Wala ko idea. Ang nagsulod daw sa ulo ko kung paano ko tahion nga makasandidi siya sa sinang gabi. Oo. So wala na sulod sa isip mo, mabakal ka bag-o. Ang imo nga ginpanungdom, tahion mo. Kasi siguro wala ka man inong bakal. No? Wala. So natahi mo? Gintahi ko gid. Okay. So nadisponiran pa? Sa nga wala na nga gabi. So ining gatas ang imong manghod, hindi man ikaw ang gapangita o kun ang hindi man Tita Reds, kay kisa akong mawadaan na bigyan na tagaan sa magulang ko. Pero ang amon ginang magulang ang laki nga napatay naman mo na siya gid sa amon. So pulaw bugtaw ka sa manghod mo? 12 ka pa lang, kinahanglan mo man nga magtulog, kinahanglan mo man nga maghampang. Na-experience mo ang maghampang? Wala, Tita Reds. So, amuning na-miss mo sa iyong mga childhood. Aga ka pa nga nangin iloy sa imong mga manghod, no? Paano mo ini nga nahimo? Paano mo nga gina-divide ang imong nga oras? 12 anyos. Kaysa Tita Reds, hindi ko maubos, maisip. Pero sa time mo na sa una, daw na muklat ko si tatay, garo sarili sa mag 6 o'clock sa gabi. Diba sa una kong gagmay, pataya, gamay yung gabi ka, gabless ka. Marosari sila, ka lang sa likod, kasi matuyo ka na kay bata ka, ginakusi ka, parang kabugtaw ka naman. Pero doon na dala-dala ka, Reds, kung naara ka sa Ginoo. Ang blessing, kalikag, ang gapalo na lang, kung siya magbulig sa nagakinanglan. Kay bless ako na ang mga balo, mga ilo, ginakaloyan sa Ginoo. I see. So, dito ka, nagkakiyot sa Ginoo. Dito ka nagkuha sang kakusog, dito ka nagkuha sang mga paano mo nga maatipanan ang mga kinahanglanan sang imo nga manghod, the greatest provider si Lord. And then later, no, may duha ka manghod nga nagabulig pangita para sa inyo pagkaon. Ano lang ilagi nahimo? Hindi siguro, Tita Reds, pati at the age of na sila mga 9-10, baligyan nila sa mga newspaper sa una sa super. Ano na sila, mga lalaki? Duwa. Okay. And then, atong hambal mo, may mga tion nga gabi na, alas 10 na, wala pa akong makakaon. Di ano inyong sitwasyon ba? Siyang magulang ko to, mo nagaubra, gabi na siya kaysa gapuli.
Hindi ko man masugo ako mga manghod kung ano, gahulat lang kami kaysa matulog kami. Pero ang ginaidiya ko, kung kaysa may inom sila tubig, tapos pag magabot ang magulang ko, ginapukaw ko gina sila. Amo pa lang kag makakaon ka mo. May mga times na dumang hindi ka. Hindi ko kabalo titaray sa amo to nga time. Aha. Hindi ko sila mapalagiwan mga manghod ko kay palangga ko. So may mga times, ikada mo sa mga moments nga kinandan mo magsakripisyo, like for example, gusto mo man tani maglagaw-lagaw siguro or magkadto sa mga balay sa mga friends mo. Do you have the chance nga mahimo pa na sa kadako sang imong mga obligasyon? Wala, Tita Red. I see. So these are parts of... Doon nagtutok na lang ko sa ila. Kasi sige, may mga mangod mo. Pero doon nagsige, busy, asang naglago kami, asang naglalabot ng high school. So, kumusta naman ang inyong pag-eskwela? Ano ang imong nalabutan? Nakatapos kaya Tita Reds, kaysa una, nag-ubra ko sa Manila. Ang ama ko, itong teacher man, gusto niya, paskulaw niya, kung kaya ginamonitor yung grades ko. Teacher na sa, ang mga record niya na, kagang mga lesson plan, ako na ginapasulat niya. Ginamonitor yung grades niya, baby, kung gusto, sila nga, baby, kung gusto ko mag-eskwela, balik ka di sa akon, kaya paskulawon ta ka. So, siya nagpa-eskwela sa imo? Pero Tita Reds, sa lang ko sa high school, kaya nagkuha ko sa PPT, hindi na ako tani mag-4th year. Di isang time nga muta, do bata pa ko wala man nag-advise nga eskwela ka lang kaya ang eskwela, edukasyon, amo nang makasurvive sa imo nga makakita ka sa ubra nga maayo. So, natapusan mo is high school? Tapos Tita Reds, tapos nag-vocational lang ko. Pakuha ko sa Manila, mga tailoring, cosmetology. Okay. So, kadamo gali, isang imo nga pwede nga mahimo. Ang mga manghod mo yan, ngayon padako mo, kamusta sila? Tapos ang time sa Tita Red, so nag-transfer ko sa Bacolod, ang manghod ko, may nagasunod sa ako, nag-sidewalk ko, ginabuligan siya eskwela sa Tita Red sa John B. John B. Lacson, Bacolod. Tapos ang isa ko nakamanghod, nag-eskwela man diri sa John B. diri sa Iloilo. Ang agot lang na mo lang wala siya katapos high school, kaya daw masakit na sa Tita Reds. I see. So at least sa mga manghod nga atipan mo, may mga nakatapos? May nakatapos ang Tita Reds. Okay. Bangod nga temprano pa ka mo na ilo, temprano ka man nakamuklat sa ginatawag ng pangabuhi. Paano mo inilalampuasan? Ano lang ko, Tres, nagatutok sa pangabuhi. Sa ulihin na nabatong ko na nga wala na si nanay kay si tatay. Mga buhay ka mo sa inyo. Tapos mangita mo kami sa ngamon nga makaon na mo. Was there a time, kiti ikaw ang magulang nila, was there a time na ti isang daw nakatapos ka na yan sa imong pag-eskwela, ikaw pa ang nagasto, nakabuli ikaw gasto sa imong mga kauturan? Ang mangod ko Tita Red, sa isang nag-eskwela sa John B. Sa ka-third ko, gabuligan ko siya eskwela. Mabait sa eskwelahan. Nabala ko na kung paano magbayad ka sa mga college. Bala nakarelate ko na ako, budlay. Kasi aga promissory note lang na ako gakadto sa eskwelahan. Bangod kay bata ka pa, 12 anyos ka lang sa nag-umpisa ka nga nanginanay sa imong mga manghod. Nga mo nang ginakabig mo nga mga kabataan mo. Paano ka nga nanginanay? How are you bilang mother sa ila? 12 years old. Kisa Tita Reds, kinatudlan ko sila kung paano magawi sang mayo, kung paano magrespeto, kung paano kay si tatay namon sa una, mo Tita Reds, mga kiglinto siya, pero pag abot sa mga kung ginatudluan niya ka. Apat ang imo ginaatipan, do you still have time para atipan nun ang imo kaugalingon? Wala ni Tita Reds, huwag kong gadumdum sa muna nga time, elementary pa ko. So, aside sa wala kaya kalagaw-lagaw, naka-boyfriend ka man. Ano, Tita Red? Naka-boyfriend ka man. So, oo, Tita Red, syempre. Ako na yan, gusto. Love life man. To be honest, oo, nakaano man. But is there something na miss mo sa childhood mo nga wish mo nga tanin-agyan mo man, kag na-enjoy mo? Ano ina? Makahampang. Makalagaw. Kung ano naman ang imo gusto nga maging basang bata pa ko. Paano mo disiplinahon ang mga utod mo nga mga gagmay? Ginaakigan Tita Reds kung may sala. Tapos ginapinsindi ko sa ila kung nga mga muni wala tanay kag tatay ti dapat ti magamulan ta ni bi paano na lang kundi ka mag-eskwela. Ti mo gusto niyo madako ka mo nga way ka mo tinun-an daw mo na Tita Reds. So kumusta ang ila nga pag lantaw sa imo?
Amo na Tita Rez, kung magtulog kami, kung ang paglantaw nila sa ako na may ginanay ko, kung mag-ano ko sa ila, magtudlo, hasta subong Tita Rez, nadala-dala nila nga kung may ano nga problema, ginastorya namon. So, bali, kumusta ang inyong relationship sa tong time nga ikaw ang gaatipan sa ila? Do they look at you as a real mother? Tita Rez, kay gagmay pa kami. Siyempre, ma-realize mo mo na nga time. Isa maghampang sila, tikigan mo, kay puli na kamo kay gabi, kay hapon na. Pero daw wala sila man Tita Reds, gid kami kampang. Ako gani may mangud ko Tita Reds nga sa una sang time tansan pa ni Tita Reds nga taksi-taksi kami. Pero ang akon nga mangud rin adi sa piyak ko nga kamot sa diri bala. So gakalit-kalit ka man. Oo, mo. Pero unlike sa iban, full ang pag-enjoy, Tita hindi Reds. pwede, no? Kahit may ginapangguyod ka pa, hindi mo mapabiyaan mo mga manghod. Tapos paabot sa Tita Reds sa hapon, sibinan na sila. Palimpyon, patulogon. Muna sila tudloan anong paano mag-clean sa inyo balang mga sa ilang kaugalingon. Ti bangod nga nasanay ka na nga mangin nanay kay 12 anyos pa lang nagnanay ka na sa imo nga mga manghod. I am sure nga sang nangin real mother ka na gid sa imo kaugalingon nga mga kabataan. Though it's nothing new para sa imo, chicken na lang no. Nakabulig nga amo to ang imo nga naagyan, ang imo Yes, experience. Yes, Tita Reds. Ano ang Nakabulig. difference sang nangin ikaw na gid ang nanay kag atong nanay ka lang sa imong The best gift nga I had sa Ginoo ang nakabata ko sang lalaki. Tapos ang ikaduhang babae. Pero mo na Tita Reds nga budlay gali maging nanay. Kag budlay magdako nga wala ka sang nanay. Okay. Kagi ko bala Tita Reds nga hilanat. Ay oo, kung magmalasakit sila, Ay. paano? Kulbaan ko. Ikaw Pero lang abi mo yapon Tita Reds, nagatipan? ang inahimo ko lang. Maski sana ako nga duwa. Kagi Tita Reds, kay di sa duwa ko kakamoto. Kwarta kong nabilin sa akon, ug baka na lang bulong. Pagbakal sa bulong, paano ko ni Mano? Abi mo Tita Reds, ang naginimo ko, nagwa ko sa ngalibhon. Dak-dak, kiging butangan Herbal. na herbal. Kagamotong ginkuan ko sa ila, Mama, ano ni ba, sa mo na nga time nga, kabango ko ni sa ulo ko. Sige lang. Mas kayo muna nagwanta lang, isa mo one day, one night, malang na, pero makuha na na. Ay, nagsanag, bala mga akong panulok. Tayo mga Tita Reds nga, mga kahoy-kahoy nga, mutas ang time sa una. Diba? Oo we can be resourceful kung wala nagkikita sa may nakaptan. Damo kita, no? Damo mga kita. organic, mga herbal, di ba? Luya ko ikaw, kamustahon? Subong. Pero sabton mo, ina, istoryahan naton, ina. Sa pagpanumbalik diri, isang kahapon lamang program, mga kabombo. This is Tita Regine, kaupod ta si Bebs Aquarius, ang aton nga winner. 2:38 in the afternoon, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid 2:41 sa hapon, balik kita diri mga kabombo sa gihapon kaupod naton si Bebs Aquarius. Gusto ko ikaw kumustahon subong, Bebs. Kumusta nang imo life subong? Istoryahi kami. Okay man ako, Tita Reds. May mga kabataan? Duwa, Tita Reds. Kamusta sila? Pila edad? Vlog ko, Tita Reds, mga 34, ang isa 22. Married na? Oo. May mga apo ka na? Isa. Isa kabilog. Si husband? Wala. Gaano mo siya, Tita Reds? Drive. I see. Kumusta ang imong mga manghod nga nanayan mo? Kumusta Arama sila? si Tita Reds, ang isa ganit sa mga rata sa balay. I see. Married naman sila? May mga pamilya Oo, naman may sila? arama si Tita Reds. May I bata see. man siya. Okay. Anong bentaha, kag disbentaha, nga temprano ka pa napasabak sa ginatawag nga pangabuhi, nga ikaw na nagatipan sa imong mga manghod, nga ikaw gani alatipanon ka pa mantani, kay ti bata ka pa. So anong bentaha, anong disbentaha? Ang bentaha sa ikaw, Tita Reds, nga nag-matured ka na, so mag-abot ang the time nga mga buwi ka man gali, kabalo ka na. Ang disbentaha lang, sa mo na nga time, bata pa ko. Tapos, hindi ko kabalo ka na imuon ko. Tapos, ang mga time nga, ang disadvantage lang, kaya hindi ko na-enjoy ang pagkabata ko. I see. But siguro sa ikaw nangin mother na, no? Especially sa nagduwa ng imo nga mga kabataan, makabig naton nga ti sagad-sagad ka na gid ya. Kung sa baga, pag-atipan sa mga bata. Kung pigado ka galit Tita Reds, ang problema nga nagabot si Madugo, umpok ko na lang, to na ako handle sa mga problems na. Oo, ang budlay-budlay gani na hurdle mo. 'Di ba? Na-survive mo. Ano pagid nga ano pang kabudlay hindi mo ma-survive. Hindi bala ang pagiging nanay, chicken na lang kay 12 ka pa lang nagnanay ka na ya. So ano subong imo ginapangamuyos sa aton nga Ginoo? Amoy ko Lord nga tagaan mo ko sang mayo nga lang was kag tani mopud ko man mga kabataan ko Lord nga hindi magpareha sa nanay ko nga temprano pa ko ginkuha, temprano mo paging kuha. Nga ma-enjoy mo man sila kag maupod mo sila. Mga deterrents kag ginaano ko nga Lord nga ang iban man nga mga kabataan nga wala sang nanay. Nakaka-relate ko da kung paano maging wala ka sang ginikanan, wa ka deterrents laganan. Maghilanat ka, magmasakit ka. Dira mo ma-realize kung paano nga wala gid may matipan sa imo kang ang haplos ang isa ka nanay. May magic touch nga maayo ka. So paano ikaw mag-take care sa mga kabataan mo kung masakit? Amo tamba ko sa Tita Reds ang time nga nung masakit na sila duwa. Gabagabagang ilanat, wala kag tuusin ko sino ni unahon ko. Ti ginuna akong magulang nga laki. Tapos ikaduwa ko ginano ang manghod nga babae. Tita Reds mo to nga nag-ano ko sa alibhon yung gindakdak ko to sa ilang nga nag-ayo sila sa ilanat. Kag ano mo sila Tita Reds kung lagayan hasta magdako sila nga mag-matured nga maging maayo man nga kabataan. So paano ikaw ginpabakod bilang isa ka iloy sang imo nga mga inagyan sa kabuhi? Kabakod ko Tita Reds kaysa Ginoo gid ko Tita Reds kasalig. Wala sang pinaka the best nga maano sa imo kundi ang Ginoo ga ano gid gabulig gagatan-aw kung ang ginahimo mo. Naging mabakod man ko nga may mga tao man nagabulig sa akong Tita Reds, mga utod ko man nga iban nga siyempre hindi man kami nila mabatas nga hindi nga pabayaan na lang nga kung kisa gina-check mo na kami nila kung kamusta na kamo da. Mga Tita Reds.
3 years old pa lang to ang gamay mo nga manghod sang nanginanay ka na sa iya. Wala yaman ka na confused nga nanay agin man ka. Wala Kabalo siya nga utod dya lang ka. Magulang. Ang magulang kabalo nga utod dya lang ka. Nga. Ti ang gamay. Ang gamay sa mo to time to pa siya buot with Teres. I see. Okay, ano tawag nila sa imo? Magulang lang nga amo lang nangangalan ko lang. All right. Ano imo nga mabilin sa aton nga mga tagpalamati? Ilabinigid sa mga iloy nga early pa nangin iloy kag iban nga nangin iloy at an early age kaangay mo man bisan sa indi gid nila kaugalingon nga mga kabataan because sa ila man na gadto ang pag-atipan sa ilang mga manghod for whatever reasons nga ang nakalabot sa amo sina nga sitwasyon. Sa mga kabataan nga wala sang ginikanan, pinakabudlay gid nga wala ka sang ginikanan. Pero sa may mga kabataan may mga ginikanan, subong ara pa inyo nanay, respect nyo gid ang nanay nyo. Kaya ara sa Bible lang hambal palanggaon yung inyong ginikanan samtang ara pa sila sa inyo luyo. Tapos sila man mag-guide sa inyo kag sila man hatag sa inyo sang kayuhan nga magpagabot ka mas nang magdako ka mo pangabuhi. Kay kabudlay bala kung wala akong maginikanan. Ako nakarelate ko kung kisa sa mga kabataan nga way sang nanay. Mayara kami madagan na Tita Reg nga bata nga ang iya nga duwa na sila by lucky. Ano man ang ilang nanay. Pero kung kisa ang kabataan ngayon na bisan din ang Tita Reg makadto. Tipo kung sa mga nanay naman yung nga may nagpano ka ng pangabuhi nga sa parte sa imong kabataan, Tita Rez, dapat lang gid nga mga kabataan gali hindi man sila patagaan sa sakit ang buot nga magdako sila ma-treasure gid nila kung paano nga may ginikanan pa sila. Kag sa mga kabataan naman palanggaon yung nanay samtang ara pa sila. Kag yung tatay. Okay. Thank you very much, kids, sa imo Bebs Aquarius. Kag nakahatag gid sang inspirasyon sa amon tanan, ilabi na gid sa mga nanay nga nagapamati man subong. Nagahulat ang imong mga premyo, 1,000 pesos nga cash. Thank you so much, Gid. May luyag ka nga tamyawon. Sa ako da nga manghod, nagapamati siya subong. Doon sa ang problema, ara na everyday. Importante nga mayo ang aton lawas. Kulang man ta sa mga financial case, pero ang salig sa Ginoo ara kag sa mga manghod ko nga mga plangga ko gid sila. Alright. Kag sa mga magulang ko mga sapat na sila. Ari lang ko disenyo, ga suporta. Pila na lang kamo sumong bilin ng mga mag-ululutoy? -1 to no sa isa. 3 na Tita Rez. 3 na ang wala. I see. Bali mga ano na lang kami, kuha na lang 8. Okay. So there you have it mga kabombo, ang ating nga winner si Bebs Aquarius, ang Esperanza. Sa ating nga pagbalik, ang ating nga announcement, ang ating nga winner for this week. 2:48 in the afternoon, naghihilapit na ginang oras para sa grand draw sang Buena Mano Salvo Year 18. Magapanubalik kita pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Wala makalikaw sa aksidente sa dalan. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Sa inyo nga mga istorya nga gin-share diri sa kahapon lamang program, every afternoon napunan kita sa mga inspirasyon, entertainment, mga motivation and encouragement. So thank you sa inyong mga letter senders naton. Ilibinigid mga letter senders
sa siningang semana. Siyempre, hulat gid ka mo dira. Find out sino ang aton nga winner. Kay ang aton nga winner, dira gid magahalin from all the letters nga nabasa naton for this week. So before ako nga mag-announce, I would like to invite each and every one of you wherever you are. Ara ka man sa abroad, ari ka lang malapit ka lang sa Bombo, wherever you are. Pwede gid ang makashare sa inyong mga istorya sa kabuhi para kami man no, may makuha man nga mga manami nga mga leksyon through your experiences kag mga gabay para sa amon man nga pagpangabuhi. I-email ang iyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa ating winner para sa siningang semana to also win 1,000 pesos in cash. And we will interview this person, ang ating winner, baw sa unang adlaw sang Hunyo. Unang adlaw sang Hunyo is Saturday, June 1. Congratulations sa imo, kadto kadiha, next Saturday, June 1, before 2 o'clock sa hapon, and kaangay man ni Bebs Aquarius, pa-Xerox ka man. 2 copies ang imo nga ID. Ikaw nga nga winner para sa siningang semana, Toto Max, sang Barotac Viejo. Sa liwat, ang aton nga lucky winner para sa siningang semana, si Toto Max, sang Barotac Viejo. And once again, get ready na kita, especially sa aton dira nga mga participants, nga excited na gid nga mahibaluan, mabatian kung sino ang aton nga mga lucky winners sa grand draw. Sa dili gid lamang madugay sang Banamano Salvo Year 18. Tutok gid ka mo dira. Magasunod man ang aton nga mga dramas right after, no? Sa nga aton nga grand draw, syempre regular tang mga dramas every afternoon. Si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman magabalik on Monday. Madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. See you on Monday. Good afternoon and God bless.